Una Emilsdóttir er læknir með einstakan áhuga á umhverfislækningsfræði. Eiginlega svo einstakan að þessi áhuganar á fræðunum ætti að vera sérstakt umfjöllunaratriði í þessum þætti. En umhverfislækningsfræði er eflaust ekki eitthvað sem allir hafa kynnt sér eða mögulega heyrt um. Það full ástæða fyrir því að þú ættir að hlusta á hana þátt frá upphafi til enda því að þetta snertir okkur öll og snýrað okkar eigin heilsu, okkar eigin barna og okkar nánasta fólks. Una gerir hér grein fyrir hættunum sem felast í eiturefnum umhverfisins. Hvernig við verðum fyrir þeim, bæði ómeðvitað og meðvitað. Hverju ertu að úða á þig og bera á andlitið á þér? Hvað ertu að láta ofan í þig og getur verið að þessi uppsöfnuð eiturefni bera kvilla með sér sem þú hafðir ekki hugmyndum að þú bærir ábyrð á? Greindaskerðing barna, einhverfa, athyglisbrestur, orkustigið þitt, þreyta, slappleiki, illvígir sjúkdómar eins og krabbamein er eitthvað sem við megum ekki skrifa bara á genin okkar. Una Emilsdóttir fer hér yfir hætturnar og vopnar hlustendur með verkfærum til að vinna bug á áður upptöldum vágestum og einfaldlega leiðum til að lifa betra lífi. Það er ekki verra að hafa jafn glæsilegan styrtaraðala og Rapunzel fyrir þátt eins og þennan. Lífrænar vörur er ein af boðorðum Unu eins og þau fáið útskýrt hér á eftir, en Rapunzel er eitt af leiðandi vörumerkjum með lífrænar vörur síðan 1974 og býður upp á heilsuvörur eins og hafra, músli, hnetublöndur og hnetusmjör, allt vörur án skordýræðis, illgresiseyðis eða tilbúins áburður. Eins og við viljum hafa það og finnum Rapunzel í næstu matvöruverslun. Það má ekki kvísla hreinar og góða vörur án þess að koma orði á ólífa vörulínuna. Fyrstu vörurnar sem Ása Reyns og Emil Hallfreðs kynntu fyrir þjóðinu voru hágeða ólífuolíurnar sem sló í gegn, sem er ekki skrítið. Svo lítið skrítið að þetta var bara við búið. Þessar olíur og svona fita er einn besta fita sem völur á fyrir líkamann og ef við vilja heyra jákvæða hluti jákvæðar afleiðingar, innbyrðingar svona fitu eins og ólífa ólífuolían, þá mæli ég með að hlusta þáttinn á undan þessum, númer 79, við hann Sigga Ragnars, þríþrjóttamann. Allavega, ólífa, ítölsk, hágæða olía, ég mæli með. Hér kemur örsaga fyrir ykkur. Örsagan er þegar ég var fastur í sóttkví daginn og það kom þannig fyrir mér að ég þurfti að kaupa matinn og meðan ég var í sóttkvíni og þá spyrir alveg margir hvernig gastu ekki séð fyrir því að vera með mat tilbúin fyrir þessa sóttkví. En eins og áður við komum fram, það var þetta örsaga og fólk stillti á hana þátt til að hlusta á Unu en ekki mig tala sóttkvína mína, þannig að svona fyrir mér komið og endirinn á sögunni er þannig að ég nýtti mér appið sem Krónan gaf út og það er einfaldlega snjallverslun Krónunnar. Ekkert eðlilega snjallverslun. Setur bara í körfuna með þumlunum, getur skannað vörur sem þú átt til heima fyrir, þú var hugmyndir að því hvað áttir að hafa í matinn í appinu sjálfu, þú getur búið til sameiginlegan innkaupalista með fjölskyldunniðinni. Tæknin hefur einfaldlega hlaupið fram úr okkur sem lífverum og þetta er enn eitt merki þess. En það var ekkert eðlilega þægilegt í notkun og blessaðist allt saman á endanum. Kíkið á snjallverslun Krónunnar fyrir einfaldara líf. Ísæskir er frábær og próteinríkur valkostur fyrir þá sem hugaða næringunni eða fyrir þá sem vilja fá sér bragðgott millimál eða morgumat eða jafnvel kvöldmat. Ísæ spyr ekki matmálstíma. Ísæskir fæst líka í svokölluðum skýrskvísum sem er hendut fyrir fólk og fjölskyldur á ferðinni. Grípið þetta með ykkur hvert sem förun er heitið. Ísæskýrskvísurnar eru laktósa lausar eins og mitt Ísæ án vörurnar og innihalda aðeins 4% viðbættan sykur. Merta skráargatinu hinu norrænu merkingu fyrir þær vörur sem telast hollastar í sínum fæðuflokki. Ekki amaleg merking þetta skráargat. Það er margt hægt að segja um mataræði og þau fræði. Sumir eru vegan, sumir eru ekki vegan, sumir eru grænmetisætur og þó ég sé ekki einn af þeim, þá er samt ein besta pizza á matseli Dominos. Dominos Vegendary. Ananas, barbecue sósa, cheddarostur, rjómaostur, venjulegi osturinn sem ég held að sé mozzarella ostur. Chiliflugur, hvítlaugur, svartur pipar, jalapeno og rauðlaugur. Rauðlaugur. Þessi auglýsing var basically bara ég að telja upp álegstegundurnar á sturlað góður pítsu frá Dominos sími 581345. Mæli með Dominos Vegendary. Hann snúið okkur á þættinum góða. Sumir hætta að hlusta núna. Sumir vildu bara heyra inngangin og auglýsingarnar. Ykkur þakka ég fyrir samfylgdina. En fyrir hina sem ætla að hlusta áfram, það er sannkölluð veisla framöndan. Viðtal við Unu Emilsdóttur, lækni og eitur efna aðgerðasinna. Gjörið þið svo vel. Una Emilsdóttir, velkomin. Kæra þakir. Herri, ég ætla að byrja bara einfaldri spurningu, eða hljómar allan þannig, ég held að svara sér svolítið flókið. Hvað er umhverfislækningsfræði? Umhverfislækningsfræði er í rauninni fag sem að fjallar utanakomandi þætti, eitthvað í umhverfinu okkar sem er að hafa áhrif á okkar heilsu og líðan. Getur verið sjúkdómsvaldandi efni sem að bara geta byrst í hvaða mynd sem er. Það geta verið bara allt í kringum okkur í matvælum, í lofti, í jarðvegi, í vötnum og hafinu og svona. Og umhverfislækningsfræði er rauninni áhugaverðasta fag í læknisfræðinu sem ég get bara hugsa mér. Og hérna, og fag sem að í rauninni er ekki kennt hérna heima, svo ég veit til.
og engin sérfræðingur í umhverfislæknisfræðina heima, eins og komið allavega. Mér líður með svona eins og með umhverfislæknisfræðina og margar svona eins og bara, ég tek dæmi bara vangaveltu með svefn og eitthvað svoleiðis, að þetta oft svona utan læknisfræðinar, einhver svona kendrarfræði eða bara einhver svona tíma sem þú ferði í háskólanum eða eitthvað leis, en maður bara alltaf að heyra mynd í podcastum og einhverju þess að já, svona jaðarþekking. Já, sko, líka vegna þess að það er svo margt nýtt búið að koma í ljós núna bara síðustu árum og áratugum, þú veist, það er kannski ekki endilega komið implementað í grunnnámið, bara við þurfum stöðut náttúrulega að vera að endumenta okkur og sem er það skemmtilega við læknisfræði og hérna umhverfislæknisfræðin er líka sko, hún er svo skemmtileg vegna þess að það er alltaf að koma eitthvað nýtt og nýtt í ljós þar. Það er alltaf ný efni að koma á markað til dæmis og því miður þá reynast þau stundum skaðlegri en maður hérna held í byrjun, þannig að hérna þá þarf kannski að grípa til varúðar ástafana og taka þau af markaði og banna þau og svo framvegis og við erum með ýmis svona kerfi beigð upp í kringum það svona, í rauninni svona reglugerðir hérna notkun efna sem að eigur að vernda fólk bæði hérna innan Evrópusambandsins og svo er í Bandaríkjunum og við erum með European Chemical Agency og við erum með hérna REACH kandidatslistan sem er í rauninni REACH stendur sko fyrir Registration, Evaluation, Authorization and Restrictions of Chemicals og hérna, það þjálana og hérna og þú veist, og þetta er allt hérna, kerfi sem er rauninni byggð upp og það er sko fjöldin allra kerfi, það er Stokkólfssamningurinn sem að sérum að vernda okkur gegn þrávirkum efnum og svona ýmislegt, en hérna en því miður, þá bara er rosa mikið á markaði sem að hefur til dæmis aldrei verið áhættu metið og þar að leiðandi er umhverfislæknisfræðin rosalega tengt svona environmental toxicology kallast það, þú veist, svona eitrefna fræði sem að tvinnast þarna inn í þetta fag sem er, gerir hana svo skemmtilega og þá er maður alltaf að læra eitthvað nýtt og maður getur endalaust lesið sér til en það hef ég gert það núna í fleiri ár. Já, þín sérhæfing er svolítið út frá bara þínum bara beilaða áhuga á hvaða áhrif þessi efni hafa á líkamann okkar og mögulega börnin okkar og allt í kringum okkur. Er ekki sjóðu þetta neður í ansi einfalt koncept? Jú, alveg klárlega. Þegar þú ert að tala eiturefni svona, bara fyrir fólk sem er að hlusta og bara svona ókvæðlega, bara passa sigurinn og hérna sofa vel, hreyfa sig daglega og okkar svona og síðan þú tala einhver eiturefni, þú ert ekki bara að tala eitthvað skordýreitur sem er úðað á garðinn, þú ert að tala bara borðið hérna fyrir framan okkur og gardínuna hliðina okkur og allt saman. Já, sko, hérna já, eins og þú segir, þú veist, fólk hérna, það hljóma kannski svolítið dramatist, þú veist, eiturefni í umhverfinu, eitur fólk hugsa bara, vá, þú veist, hún er svo eitthvað paranoid, þessi kona en hérna en eitur er ekki endilega bara eitthvað sem hún innbyrðir í einhverjum einum skammti og ert svo bara stein döður. Eitur, við erum í rauninni stanslust að verða fyrir einhverjum ör áhrifum og hérna þau eru allt í kringum okkur þessi efni, þau eru í innanstokksmunum, þau eru í raftækjum og þau eru bara í loftinu og þau eru í ríkinu heima hjá okkur, málingun og veggjunum og auðvitað í matvælum. Það eru alls konar efni í matvælum sem eru svo þráavarnarefni og litarefni og ýmislegt þar, svo eru þau í plastinu. Plasti getur innihaldið efni sem að bæði sko eru hormónatruflandi en plasti sjálft getur líka brotnað niður í ör agnir sem að geta haft skaðalega áhrif á heilsu. Þannig að þú veist, í rauninni þá er rosalega margt sem við höfum ekki tök á að stjórna. Okay. Af því að það er bara rosa mikið í kringum okkur. Já. Aftur á móti finnst mér svo áhugavert að það er rosa margt sem við höfum tök á að stjórna ef við bara vitum að hætturnar leynast þarna einhvers staðar. Ég er ekkit svo fyrsta sem er uppgötvað þessa hluti. Það er fullt af fólki búið að koma með lausnir á hinum ýmsu vandamálum. Og hérna, og það er hægt að velja betri kostinn, þú veist, það var hægt að velja betri málingu, það er hægt að kaupa umhverfisvænni textíl, það er hægt að kaupa borð sem er ekki lökkum á kunnu lakki, skilur mig, þú veist, ég er bara að segja fólki að hérna, þetta er það sem ég hef komist að, umhverfislæknisfræði er kennd í grunnnáminu í Danmörku og þar fekk ég þennan áhuga á þessu öllu saman. Það var rosa þungt fag og mikið af efnum og fullt af dóti sem ég þurfti að læra utan að mjög, mjög erfitt. En samt sem að planta þetta einhverju fræi í kollina mér. Og hérna, og svo svona gerist ýmislegt og ég hérna fer að kanna þetta hans betur eftir að ég hlustaði á podcast á sín tíma.
sem var svona smá svona eye-opener sem að sko tóða mig svolítið tilbaka og ég fór niður, hljóp niður og fann gömlu möppina mínar og gömlu glósina mínar og þá einhvern veginn svona vaknaði áhugin aftur og þá áttaði ég bara já, betur, þetta eru efni sem eru bara allstar þau eru fiskinum okkar og þau eru hér og þar þú veist, þau eru bara einhvern veginn, já, allt í kringum okkur og þessi ör áhrif sem við verðum fyrir þau svona ég lýsi svo svolítið svona eins og glasi sem fyllist af eituröfnum, þetta er svona ör áhrif sem verða bara í, til lengri tíma hafa skaðlega áhrif á okkur og hérna þau eru oft mælt þannig að hérna, það er eitthvað svona acceptable daily intake eða tolerable daily intake sem að þú veist það er þá svona ásættanlegt magn sem við megum verða fyrir en það er bara mælt fyrir hvert efni fyrir sig. Já. En svo hefur komið í ljós hérna að þau eru kannski mun skaðleiri og hafa svona eins og sammerkandi áhrif þegar þau verka á okkur saman. Og það er í rauninni það sem á sig stafi raunverulega aðstæður. Og þessum er ég að segja við fólk að þú ert með þetta eitrefna glas í rauninni sem að fyllist og fyllist af efnum. Yfir lífstíðina bara? Yfir lífstíðina bara. Þú ert bara að safna í þitt glas en þú ert líka alltaf að sko tæma úr því með þínum frábæra líkama sem að eru reyna af eitraði stanslaust okay, með það er líffæri, já, það er einhver von klárlega og það er einmitt líka góð punktur hérna, að þessi fyrirlestrar hafa þann tilgang að ég er að reyna að opna augu fólks fyrir öllum þessum efnum og segja þeim bara, þú veist, nota beni það er hérna ýmislegt sem að bera varast ef þið langar að halda heilsu bara út að ævina og sérstaklega líka fyrir börnin en hérna en það er bara, sko einhvern veginn svo flókið að viti ekki hvað þú átt að forðast úst, að því að það er svo mikið að núti og ég er raunin að segja fólki að þú átt að koma út með svona tilfinningu sem er svona valdeblandi, það er rosa frelsandi að vita að þú þarft ekki að treysta á erðir eða heppni og vona að þú verðir ekki veikur það er rosa mikið í þínum höndum að þú hafir eitthvað um þú það að segja að þú fari eitthvað illu að sjúkdóma setna á lífsleiðinu og svo leis. Það er rauninni valdið sem að þið langar að gefa fólki og langar að vopna bara með vitnesku. Já, mér langar að vopna með vitnesku, nákvæmlega. Og það á að koma út með svona jákvæða tilfinningu og það á ekki að líða eins og þessi bara allt að fara fjandans til og þetta er bara engin von úti og við getum bara gleymt þessu. En má ég þá spyrja, má ég þá byrja aðeins á þeim enda, sko, þú ert að tala um þetta og ég get alveg ímyndað mér, þú veist, það er margt sem þarf að hugað í daglegu lífi og þú veist, fólk er kannski bara rembast við að halda bara hérna, ná endum saman og þú veist, það er allir að heiða sína baráttu og síðan byrja að tala eiturefnin og maður hugsar, er ok, þú veist, er þetta bara stríð sem ég nenn að taka? Er ekki fínt, bara, eins og vorum líka að tala á hann að, veist, af hverju drekkur fólk þegar veit að áfengi er slæmt fyrir sig? Jú, það er gaman, það er bara einhver fórnarkostnaður að til ég að taka hann. Já. Hverjir eru afleiðingarnar að því að hugsa ekki út í þetta? Ef þú fer bara í max exposure og fyllir þetta eiturefnaglas, hvað ertu að tala um? Þegar þú ert að segja að þetta hafi skaðleg áhrif, hvað ertu að tala um? Að hérna, maður sé kannski aðeins þreyttari eða hérna, er það að tala um eitthvað ræðilegt? Hvað þýða slæm áhrif? Sko, við erum með svona megin áhrif á mannslíkamann sem að ég fer yfir í þessum fyrirlesturum og, hérna, og svona helstu flokka eiturefna. Og þá tala ég meðal annars um hormónatruflandi efni. Hormónatruflandi efni hafa bara mjög margvíslega áhrif á líkamann og bara veldur mér mjög miklum áhugum líka bara út af hérna, áhrifum á ung börn í móðurkvið og við förum alveg yfir þetta á eftir, ég ætla alveg að útskýra fyrir þeir alveg til ja. Og hérna og það eru sérst hormónatruflandi efni sem geta haft áhrif á okkur. Svo er það önnur efni sem geta valdið rosalega miklu ofnæmi. Og það er, þú veist, ofnæmi og astmi og svo leið svona í rauninni minkar lífsgæði fólks. Svo er það krabbameinsvaldandi efni og ég hef vissulega sko áhuga á öllum sjúkdómum auðvitað. En mér finnst krabbamein og í rauninni fyrirbygging krabbameina alveg einstaklega spennandi. Einfaldlega bara vegna þess að kannski bara liggur það í því að mér finnst svo ofbóðslega gaman að vera til og hræðist krabba minn. Ég vil ekki, ég bara raunir svolítið hrætt við dauðan og hérna og við þó svo að læknisfræðin hafi farið mjög fram í þessum, hérna, þetta er raunir sko samheiti yfir sko 200 mismunandi sjúkdóma krabba minn. Þetta er mjög hérna. Viðtækt bara orð. Viðtækt og já. Og hérna og læknisfræðin hefur farið fram en við erum samt enn að tapa stríðinu gegn krabbameinum. Við erum flest öll allavega hrætt við þennan sjúkdóm.
hrættu þessa greiningu. Mér finnst einmitt allt svona í tengslu við krabbamein og það hefur verið í minni fjölskyldu. Mér finnst allt bara svona, já, er einhverju kringar sem fengið krabbamein? Ok, þá eru einhverju líkur og að þú getur fengið þetta en hérna reyndur nú bara að lifa heilsamlegu lífi. Já, já, það er líka alveg rétt, sko. Þetta eru svona mörg púslspil sem að púslast saman og gen, sko, erðir spilar þar inn í alveg klárlega. Sko, áhugaverða er að við fáum alltaf í, þegar við erum að lesa í Langsræni þá lesum við sjúkdóma og undirliggjandi ástæður og það stendur oft að undirliggjandi ástæðan sé einmitt mögulega erðir og það sem erðir og umhverfi spila saman. Nákvæmlega. Og umhverfi, ok. Og hvað er það? Já, það er allt mögulegt. Það er allt mögulegt sem þú ert að setja ón í þig, þú ert að bera á líkamann. Þannig að já, þegar þú segir max exposure, þá er það bara einfaldlega dauði, það er bara það er versta sem getur gerst. Það er útkoma. Og hérna, og krabbamein, þú veist, það er svo ofboðslega, það er bara sjúkdómur sem að mann langar ekki til að fá. En svo eru líka, aftur á móti, nýjasta áhugamálum mitt, það er áhrif á fóstur í móðurkviði. Það er áhrif á taugakerfi fóstra í móðurkviði. Mér finnst það er skelfileg útkoma þegar að einhver móðir í sakleysi sínu heldur og hún kannski sé að borða holt og hún sé að gera rétt í lífinu og hún sé að passa fóstri sitt en er svo kannski að verða fyrir einhverjum áhrifum sem að hefur hormonatruflandi áhrif á fóstrið. Nú veit maður að hormón spila til dæmis mjög mikið inn í hérna, þroska heilans á fóstristigi og hafa sko margvísli áhrif á bara alla starfsemi og hérna og það er ótrúlega hræðileg tilhugsun finnst mér að móðir er með barn í móðurkviði og svo í rauninni fæðist barnið mögulega með einhvern fæðingagalla í kynfærum sínum eða með minni starfsemi heila en það fékk í genagjöf. Þú veist að það nýtir ekki fulla, það hefur ekki fulla nýtingu heilans af því að það hefur kannski mist einhver greindavísutölustig, það hefur kannski með hegðunar vandamál trublað eitthvað í hérna í einbendingu hjá barninu, það kannski aðrið með að lesa sér til gagnsíðar meir og það er kannski mögulóta einhverjum áhrifum sem að móðir varð fyrir. Mér finnst það útrúlega ósækjað og óumælegt. Óvitandi. Þessi áhrif algjörlega. Bara mögulega komur einhver staðar úr umhverfinu. Já, bara sko, það er svo margt sem að getur haft áhrif á fóstur og ég er að lesa svo ofboðslega áhugaverða bók núna eftir hérna Philip Grandjean sem er í rauninni sko hetjan mín. Já, hann er fyrir myndin mín og hann er prófessor í umhverfislandsfræði í Danmörku og hérna og hann er algjörlega frábæris maður. Hann skrifaði sérst bók sem heitir Only One Chance How Environmental Pollution Impairs Brain Development og það hann er rauninni bara að segja við höfum aðeins eitt tækifæri til að búa til heila. Og nú er svo komið að það er það bil eitt af hverjum sex börnum með einhverja röskun í heilastarfsemi. Og hvað er röskun í heilastarfsemi? Hún getur verið lítilvæg, eða svo til dæmis bara lítil lækkun á greindavísitölu. Greindaskerðing. Einhver bara örlítil. Hún getur verið eitthvað svona definirað eins og ADHD, einhver ofvirkni. Hún getur verið alvarleg einhverfa, hún getur verið verulegt tap og þetta er svona skali, hún getur verið verulegt tap á greindarvísitölu, hún getur verið heila lömun sem er algjörlega mun alvarlegra en svona lúmskir þættir sem að kannski birtast í rauninni mörgum árum eftir að þessi einstaklingur fæðist. Já. Þannig að í rauninni sko erum við oft svolítið sein að reagera, það er fullt af efnum sem að við munum fara í hérna til dæmis og eftir sem hafa komið á markað. Og þau eru kannski bönnuð áratugum síðar vegna þess að hefur komið í ljós að þau hafa skaðlega áhrif á fóstur til dæmis. Einmitt. Og, hérna, og þetta er eitt af því sem hann er að tala um. Hann talar um sko silent pandemic sem er í rauninni sko hérna, svona svo hljóðlátt hérna, heimsfaraldur. Akkurat. Hljóðláttur heimsfaraldur af trublunum í taugakerfi barna. Og hann er svolítið með þessari bók bara svona að kalla eftir því að við höfum varan á. Og hérna og hann talar sérst að þessir kvillar geti gerst meðal annars út af, til dæmis út af skordýra eitursnotkun sem að móður verði fyrir, hún er kannski innbyrða mat á meðgöngu, þar sem að hún innbyrðir þetta efni og sum þessara efna þau flytjast hérna í fylgjuna og því miður
faraðu yfir blóð heilaþröskuldin í, hérna, og inn í taugakerfi barnsins og hann segir að þetta byggir á svona grunnforsendum sem voru rangar sem við gáum okkur hérna áður fyrr við gáum okkur það að fylgjan væri bara eins og svona skotheld brynja fyrir börn hún bara verndaði fóstri í móðurkviði alveg fyrir öllu en það reyndist ekki vera rétt og það er unni birtingamyndin var kannski, það var kannski helst svona það var augljóst dæmi þannig í Japan þegar konur urðu fyrir kvikasilfurseitrun með metil kvikasilfri og eignust börn sem að voru verulega vansköpuð og hérna með mikla þroskaskerðingu og vansköpuð hérna með vanskapa útlimi og líffari og það er sko martröð bara í mínum hugum og bara ég vil algjörlega svona mitt markmið er að vara óléttar konum við sérstaklega og hérna og reynir bara hjálpa þeim að fara varlega og vernda fóstri sitt bara gagnvart þessu öllu vegna þess að það fullt hér á markaði sem við erum að nota sem að er ekki æskilegt fyrir fóstur og hérna og hann talar þetta einmitt að þetta er hugsunavilla, veistu, brynjan er ekki skotheld, við erum ekki með fylgju sem að vernda fóstri alveg og hann talar það að sko eins bara eins sorglegt og það er að segja að þá sko reagirum við bara svona svo ofbúslega seint og hann talar til dæmis ef að þalídómið sem hann tekur það sem dæmi sem að er semst líf sem að læknar gáfu óléttum konum við ógleði á sín tíma það hefur kannski heyrt það fættust bara þú veist heill árgangur af börnum sem að vantaði hendur og fætur vegna þess að þetta líf hafði áhrif á fóstrið á sérstaklega viðkvæmu þroskastigi þegar að útlimindi voru að myndast og þegar að börnin fættust þá voru þau vansköpuð og hann segir í rauninni erum við hérna að díla með fötlun í heilanum en að því hún er ekki sjáanlega á líkama bassins að þá erum við ekki að reagera og það lítur fullkomlega heilbrigt út þegar það fæðist svo kannski reynist það bara eiga mjög erfitt í skóla kannski með mikla einhverfu eða mikinn að ég hátt ég þetta er bara einn af þeim hlutum sem geta haft áhrif á taugakerfi barna það eru aðrir hluti líka sem geta valdið að ég hátt ég hjá börnum og sumt er líka erfðatengt og annað en, þú veist, en hugsum þetta eitrefna glas þú veist, við þurfum að halda hættunum í burtu við þurfum að reyna að halda yfirborðinu lágu í glasinu til að að því ég lýsi því þannig að til að sjá fyrir sér þessi slæmi áhrif þá bara í rauninni fyllist og ef við höfum ekki undan við að losa okkur við þessi efni þá bara flæðir á endanum upp úr og þá það svona merkjum að einhver kvilli sjúkdómur hafi náð bólfestu í líkamann og þetta vil ég að fólk hafi alltaf bak við eyrað og sérstaklega óléttar konur og það sem svo magna við þessa bók hún er alveg algjörlega mindblowing hérna afsakið slett undan mína en hérna Þetta er svo svakalega áhugavert að lesa sér til þetta að því að sko hann sagði heilin í ykkur öllum við treystum algjörlega fulla virkni hans við getum ekki bara gefið hlut af honum bara eins og við getum gefið annað nýrað við verum að nota alla virkni heilans og hann þú eins og hver annar byrjar með heila sem að þróast bara eins og bara svona lítið frumuklasi og svo fjölgar hann sér og svo færist hann set og hann færist innan taugakerfisins og myndar svona kjarna og svo byrjar hann að hafa samskipti við aðrar staði á heilanum, þannig að það er rauninni sko multiplication, migration, maturation og messaging þetta er þessi grunnþættir sem eru í heila þróuninni okay. Og þetta er ofboðslega fín stillt Þetta þarf að gerast á nákvæmlega réttum tíma með nákvæmlega réttum hætti og þegar að mest lætur þá ertu sko að búa til 200 heilafrumur sekundu. Það eru sko 12.000 mínútu. Það er svakalegt magn og ekki nóg með það heldur þegar þú ert búin að mynda þessar gríðarlega flottu og mikilvægu heilafrumur þá ertu að fara að mynda tengingar við aðrar heilafrumur og þá erum við að tala sko alltaf þúsundir á sekundu sem vorst að mynda og það er svo mér finnst þetta svo merkilegt mér finnst mannslíkamann svo frábært fyrirbæri hann er svo ótrúlegur það er bara margt í gangi sem við höfum ekki hugmynd um þetta er svo ofboðslega fínstillt kerfi þú getur séð fyrir þér hvað það er mikið sem er í húfi eða það verður einhver röskun þarna á einmitt. Og það getur einmitt birtingamyndin getur verið hinir ýmsu kvillar í taugakerfinu
og þú ert að reyna í rauninni að benda fólki á þetta já. Er ok, jú, eitthvað þessu erfir klárlega, já, alveg, en ekki já. Gefa upp alla vona að þú getur stjórnað og breytt útkominni til hins betra. Akkurat, bæði fyrir fóstrið en líka fyrir þína eigin heilsu vegna þess að líkaminn er bara stór merkilegt fyrirbæri, hann er í rauninni þú veist, hann er sjálfstillandi sjálflæknandi ef einhver ákveðin upp, hérna skilir þeir eru uppfyllt og ef við heldum ekki áfram að hrúa í efna glasið okkar og veist, ef við erum upplýstir neytendur og jú, það hefur visslega verið mjög mikil vinna að safna þessum upplýsingum saman og hérna og ég vil bara fúslega ég bara vil gefa fólki þetta á silfur fati, bara gjörðu svo vel hér eru upplýsingar og leiðbeiningar farðu eftir þeim og minkaðu líkurnar á að þú verðir veikur, það eru ekki gefið í þessum efnum það er ekki þannig, það eru erðir og umhverfi sem spila saman og það er mun alltaf vera þannig en, hérna, en þá getur maður alltaf að fara í gegn og, veist, og hugsa að ég lagði því mitt að mörgum veist, og ég reyndi að minka áhættuna á minn líkama og það eru sumir sem spyrja mér svona, þú veist, Una má ekkert, þetta ekki leiðilegt þetta ekki bara allt eitrað og fólk gerir stundum grína mér þegar ég alltaf að tala um þessu hættur allstaðar og fólk segir við mér, þú getur bara ekkert lifað í einhverju bublu þú veist að, þetta hundleiðilegt svona og þá nota beni, þá vil ég bara benda það að ég mér skortir ekki neitt ég búin að skipta öllum óþvara út fyrir betri kost þú veist, mér vantar ekkert ég rauninni að missa af neinu Og, hérna, og það, þú veist, það eru aðrir, ég er hérna til að benda á vandamálin, en það eru aðrir sem hafa fundið lausnirnar, sko. Það er alveg út allan heim. Og, hérna, og það sem að, ég spyrst þeim á móti, sko, er ekki leiðilegt að vera aldrei með orku í neitt, nenni ekki neinu og nenni ekki sinna áhugamálinu sínum, eða er ekki leiðilegt að finnast þú alltaf því langi sigur, þurfa endalist að vera með eitthvað sigur kreif að langa í eitthvað og þurfa þá að neita þér það ef þið langa svona rosalega mikið en allt kannski að reyna að halda þér í formi og fá alltaf flensuna fá alltaf flensuna, vera stöðuð með sveppasýkingar er ekki leiðilegt að vera veist, bara já, einmitt veist, þreyttur alltaf að vera með einhverja bólgur og veist, ég finn aldrei fyrir þessu veist, ég bara algjörlega laus við þetta veist, ég bara er virkilega að sinna mínum grunnþörfum og ég er ekki að setja einhvern óþörfa í mig veist, er ekki leðilegt að finnast bara gulrætur og rauðrófur og ávextir kannski ekkert spes af því að þú ert búin að hérna, bræðlaugarnæðinir eru orðið svo ónæmir fyrir þessum bara brögðum sem að náttúrun veist, gefur að þið finnst það ekki nóg þið finnst það ekki svona sturðlaslega gott eins og mér veist, þið finnst þú þarft að fá þér eitthvað svona dísætt þú veist, annarkvort fullt af hérna, sigri eða sætöfnum til að finnast eitthvað gott, þú veist, er það ekki leiðilegt eða, þú veist, mér finnst oft svona, fólk svona, já þú veist, jú, ég var alveg til að vera með meira orku, eða. Já, ég var alveg til að vera ekki alltaf með þessar sveppasýkingar, en hann höfverk eða. En það er líka út að maður kannski heldur veist, og eins og þú veist alveg, maður kemst sko maður kemst í gegnum daginn mm-hmm. með alls konar drasl á herðunum bara já, þú veist, maður getur farið í gegnum lífið og þraukað ansi lengi mm-hmm. og maður hugsa kannski eins og þú nefndir sveppasýking, þreita, hausverkur eða eitthvað bara, mm-hmm. hey, þetta bara fylgir það bara já. Mikið að gera, ég svaf ekki nógum vel mm-hmm. ég hef einhver stjórn á þessu, svona mm-hmm. er þetta bara mm-hmm. Og eins og þú nefndir veist, þetta er allt svona smáælega hlutir, en síðan kemur eitthvað stórt eins og þú nefndir þessa kvikasilvurseitur og það fæðast bara afmynduð börn mm-hmm. og þá hugsa maður, wow, þetta var kvikasilvurseitur eitrunin mm-hmm. engin spurning, mm-hmm. við þurfum að passa þetta mm-hmm. en kannski er alls konar af alls svona litlum konar. Efnum sem er að já. Hafa áhrif á okkur úr öllum áttum já. Sem eru mögulega að orsaka eitthvað sem við heldum að væri bara eitthvað sem væri partur á lífinu. Algjörlega, og það hefur nefnilega sko oft gerst í gegnum tíðina að eitthvað efni kemur á markað og, hérna, og svo reynist að vera skaðlegt og það kemur kannski fyrst í ljós á dýraríkinu, kannski hérna, eins og DDT á sín tíma sem er hérna, skordreitur sem var notað og, hérna, og svo kom í ljós bara hræðilega skaðlega áhrif á fuglaríki til dæmis og hérna, ungar voru deyja vegna þess að ekki skurnin var svo þunn og Rachel Carson benti mitt á það með hérna, bókinni sinni sem hún skrifaði Silent Spring og hún hafði verulega ágjur af þessu hérna, efni og á, hérna, áhrifum á umhverfi og dýralífi og svo skrifa hún þessa bók og þessi grunnsendir að það væri skaðlegt kemur ljós og líka grunnsendir sko, hérna, áhrif á mannfólk
til dæmis sko myndun krabbameina eða fyrirburfæðingar og svo tók það 10 ár þangað til að þetta var bannað sér það voru að marka, en það samt ennþá framleitt í Indlandi til dæmis Þannig að það tekur tíma, hún áttu að því, heyrðu, þetta skaðlegt og sem tekur langan tíma fyrir reglugerðina að banna þetta í kringum okkur. Já. Þannig að við getum ekki, þannig að í þessu 10 ár þá gátum við ekki treyst á regluverkið og yfirvöld eða eitthvað svoleiðis. Nei, þetta er bara svo flókið vegna þess að sko, hérna, veist, það rannsóknir á lyfjum til dæmis sem eru að koma á markað, þau þurfa að fara gegnum svona prófanir, þú veist, hérna, svona double blinded, þú veist, blindaðar slempi rannsóknir sem er svona standard sem það er kannað fyrst á dýr og svo ef til vill mannfólk og svo kemur að markað veist. En með efni sem hefur iðnaðarefni þá eru miklir hagsmunir auðvitað sem að tengjast einhverju efni sem á að vera frábært í iðnaði og eru bara kemst í sölu þá var það náttúrulega svaka kannski multibillion dollar industría að hérna að þá kemur það oft á markað og eru bara talið skaðlaust þanga til að annað kemur ljós og það er mikið á svona, þú veist, loopholes það eru svona villur í kerfinu, þú veist að ef að til dæmis á að framlega eitthvað efni undir einu tonni, þá þarf ekki áhættu með það og það er til dæmis líka ef að einhver ef eitthvað efni, REACH sem ég nefndi á hann sem er með hann kandidatslista yfir efni sem eru í notkun og eru substance of very high concern sem sagt efni sem að valda miklum áhyggjum, ef þau eru á þessum lista þá þarf í rauninni sko framleiðandinn að láta ekka sem er European Chemical Agency þurfa að láta þá vita að það, ef það er sem sagt, eitthvað efni sem er á kandidatslistanum í vörunni þeirra yfir 0,1% og svo þegar það selur efnið áfram til einhvers framleiðanda sem ætlar að nota það efni, þá þarf hann að gefa leiðbeiningar notkun og svo geta neytendur sótt sem sagt, að fá svör hvort að einhver vara innihaldi þessi efni sem eru á kandidatslistanum með því að senda e-mail á e-mail adressu sem er inn á heimasíðu ekka. En þú ert bara að segja því miður það er enginn að taka ábyrgð á þessu fyrir. Bara, þú veist, þetta er ótrúlega flókið kerfið, þú veist, það skila sér einhvern veginn alveg til neytenda, þú veist, það þarf einhver að standa og segja bara, hei, þú veist, þú þarf að passa þessu og þessu og þessu. Já. Og hérna, og ég meina, ok, tökum sem augljósasta dæmið, sígarettur, asbest, þú veist, það er eitthvað sem allir hafa heyrt um, það er ekki droslega sangjant að sígarettur hafi komið á markað og einhver taldi sig bara verið góður trú að gera eitthvað sem var bara hérna, ekki neitt skaðlegt og svo fær viðkomandi bara hræðilegt lungnakrabbamein og deyr langt fyrir aldur fram og börn missa foreldri sitt og eitthvað svona, mér finnst þetta ótrúlega ósangjant gagnvart neytendum og þetta er að gerast trekk í trekk 10-20 góð ár af borðinu, þú veist, kannski erum við lifa með einhver veikindi og þess að já, þú veist, asbest, þessum fólk var að vinna með asbest og hérna, þú veist, trefja lungu og lungnahimnu krabba minn og þetta eru hræðileg örlög mér finnst þetta, við þurfum að fyrirbyggja þetta og í rauninni, þú veist, fyrirbyggja veikindi er miklu betra heldur en að slökkva elda þegar að veikindi hafa orðið. Og ef við lítum aftur tilbaka svona aðeins á veist, fleiri efni sem hafa komið á markað og svo reynst skaðleg, þá kannastu Má ég spyrja með þetta DDT, þetta er búið að banna það núna? Já, það er samt ennþá framleitt í Indlandi. Og það hefur neikvað heilsufarlega áhrif á okkur? Já, það gerir það. Getur það mögulega tengt við hérna fóstur, sem sagt, hérna fóstur fæðist fyrir tíman og sagt, fyrirbyrðu fæðing. Og svo hefur það líka, eins og vorum að tala um hérna, áhrif á taugakerfi barna, þessast hegðuna frávik, einhvers konar áhrif á taugakerfi. Og hvar finnst þetta efni? Hvernig lendi ég óvart í því að fá mér DDT? Sko, það er í rauninni, þú ert kannski ekki því mikill hættu núna, en þú veist, en í rauninni bara, er þetta bara ein pláneta og við verum að muna það að, þú veist, að efni ferðast með veðri og vindum, þannig að þú verður kannski fyrir einhverjum áhrifum þegar þú ert að fá vöru sem er kannski innflutt einhver stað frá og þess vegna er ég að segja að það er svo mikið á svona földum hættum þannig að þegar þú ætlar að verja þig þá þarftu bara að vera með einhver svona grunn hugmynd um hvaða hættur eru annað til að bæja frá af því að þú veist að þú munt í grunninn verða fyrir áhrifum ör áhrifum annað stað frá. Ok, velgert, þannig að þú ert í raun að segja, þú veist við erum búin að tapa nokkrum stríðum já, við erum búin að tapa töluvert að stríðum einmitt, en ég vona að eftir koma eitthvað svona það sem að maður getur já, hatt sjóðu. Og það er akkur tilfinningin, sko, mér langar að gefa þér bara að gjöra svo vel, hér er verkfærakassi nota þann af því að það mun gagnast þér vel það mun hafa mjög jákvæð heilsufarsleg áhrif og mögulega fyrirbyggja
snemmbúin dauða, eða þú veist, það mögulega það er það ekki útilokað. Má ég spyrja, út að ég ætla að leifa síðan að halda áfram með hinn efnin, en mér finnst aldrei forutinlegt að þú nefnir oft hérna hvað áhrif þetta hefur á börnin þín og fóstur í móðurkviðu allt þetta. Nú átt þú börn sjálf. Já. Er þetta ekki líka smá pælingin svona, herðu, ok, ég get tekið þetta á kassan, en ég ætla ekki að leifa þess að gerast við barnið mitt. Börn, þau eru hlutfærslega viðkvæmari fyrir öllum efnum og það sorglega er að oft í rannsóknum þá reynast þau vera einstaklingarnir sem eru mettuðust af efnum og það er vegna þess, til dæmis vegna þess að þau eru með starra yfirborðsflatamál hérna með við líkastingt og þau eru með öra matarinntöku og þú veist það byggir á nokkrum þáttum, það byggir líka á þeim þætti að þau eru með sko gegndræpi þarmanna þeirra er aðeins meira og þau eru með aðeins minna skilvirk afeitrunarlíffari eins og lifur og nýru. Þannig að þau geta ekki lækkað yfirborðið í sínu eitrunarglasi nóg hratt og ekki eins hratt og við. Og það sem meira er að þau fá ekki einu sinni, þau fæðast ekki einu sinni með tómt glas að þau að það fer eftir einmitt lifnaðarháttum móður hvernig glas viðkomandi er þegar það fæðist. Já. Þannig að þau fæðast, þau eru ekki alveg eitrefna frí þegar þau fæðast. Það er í rauninni komið, þú veist, það er í rauninni staðreind að hver einasti skiki jarðarinnar er nú mengaður af einhver leiti. Og að flest öll börn sem fæðast, þau fæðast með eitthvað magna eitrefnum í sér. Einmitt. Og þetta hefur til dæmis verið einmitt, þetta, sko, já, eitt af þessum efnum sem ég ætla að nefna núna, já. Þú veist, að klórpyrifos, það er til dæmis efni sem að, hérna, maður kynnt að marka 1965. Ok. Og þetta er skordireitur, típa af skordireitur og minn maður, Philip Grandjean, hann er nú aldreiðs verið að kanna þetta efni og hann gerði rosa flottar rannsókn þar sem hann fylgdi í rauninni í mæðrum, með fóstur í móðurkviði, tók blóðprufur, fylgdi svo börnunum alveg til 18 ára aldurs, þannig að þú veist, þessi rannsókn hefur tekið 20 ár eða svo. Okay. Og þetta er lífrænt fosfat sem að ræðist í rauninni á taugakerfi skordýranna. Það er þannig sem það virkar. Af því að það hamlar ákveðið ensím og hérna... Ég heyri basically bara skordýreitur. Já, skordýreitur, já. Okay. Og hérna, en framleiðindin, sko, þurfti árið 95 að borga mjög háar sektir vegna þess að framleiðandin sem er enn önnur villa í kerfinu, það eru framleiðandur efnana sem eru rauninni hagsmuna aðlanir sem eiga að sína fram á skaðleysi efna. Þeir eiga að standa fyrir rannsóknunum. Og þeir eru að skila hagnaði líka. Þannig að hérna, þeir leyndu ákveðnum skýslum um hérna, alvarlegar eitranir af völdum þessa efnis. Og þegar að það komu ljóst, þá tók að það rauninni 5 ár að delay, eða þessi töf áður en að þetta efni var bannað fyrir almenning. En samt var að ennþá nota það sko á golföllum og í landbúnaði. Og þrátt fyrir að þessi talið sko mjög eitrað fiskum og fuglalífi þá leifðu menn samt áfram að það er rosa mikil þrýstingur oft sko hjá hérna hagsmunaðalum að halda einhverja í notkun. Þannig að það hefur ennþá verið leift í svona ýmsa staði eins og á gólfvelli og svo leis. Og hérna og þetta efni hefur svo reynst alveg sérlega skaðlegt á taugakerfi fóstra. Og þetta er eitt af þessum efnum sem að Philip talar um að fari yfir blóðheilaþröskuldin og hafi áhrif geti valdið að til hátí hjá börn. Blóðheilaþröskuldurinn bara... sem skilur að í rauninni þar sem að efni komast frá blóðrás og inn í taugakerfið. Já. Og hérna í fóstri, já, í móðurkviði, af því að móðurinn verður kannski fyrir einhverjum áhrifum og óbeint veldur þetta áhrifum á fóstur. Mm-hmm. Af því að fóstrið og móðir þau deila sömu blóðrásinni og þegar að hérna þetta kemst yfir blóðheilaþröskuldinn þá kemst það rauninni frá blóðinu og yfir í taugakerfi barnsins. Okay. Og hérna og það viljum ekki eitrefni gera. Við viljum það alls ekki. Nei. Manstu, heilin með allar frumunnar og mikilvægu tengingarnar við hina frumunnar. Það er allt bara rosa fínstilt og hérna mjög sko, hvað segir maður, brothætt kerfi. Sko. Við viljum bara passa það alveg. Og þetta hefur líka sko hormónutruflandi áhrif þetta efni og það getur verið það hefur verið tengt til dæmis við hérna, mannvirkan skjaldkirtil og svo leis og það er það hjá fullorðnum og svo hafa fjölmarga rannsóknir verið gerðar á þessu efni meðal annars sko 3 árið 2011 sem að tengdu þetta efni við einmitt neikvað áhrif á hérna, fóstur meðal annars skerta greind af þessu tölu hérna, skerta greind og svo mörgum árum síðar 2019
þá er þetta, þá tilkynnti raunni Evrópusambandið að sala á klórpyrifós yrði ekki lengur leift frá og með 31. janúar 2020. Þannig að við erum að tala sko efni sem að hefur verið algjör skandall árið 95 búið að rannsaka margoft, margar rannsóknir hafa sýnt fram á skaðlega áhrif á fóstur en við erum samt hér stöndu við, þú veist, 2020 og þá á allt í einu að fara að, hérna, að banna efnið og Við erum bara að tala að þegar COVID var að lenda á Íslandi þá var að vera að banna þetta efni. Já, og þá erum við að tala sko Evrópusambandi. Þetta efni sko leift í Bandaríkjunum langt flestum fylgjum og þetta leift í sko Frakklandi og Ítalíu svo eitthvað sem nefnt sko. Þannig að hérna, við þurfum svolítið bara svona, ok, ég ber svolítið á, ég er bara svolítið að flytja ábyrgðina yfir að þig og ég er svolítið að hvetja fólk til að vera svolítið bara tortryggið og að því að við erum með þetta meðallis kerfi, við erum með veist, eins og Stokkólfssamningin sem ég myndist á áðan, hann á að vernda okkur gegn þrávirkum efnum og það alls konar svona kerfi í gangi sem að við treystum og það það gott, við búum í góðu samfélagi og við erum hérna í rauninni ansi heppin með það. Allir eru einu sitt besta. Allir eru einu sitt besta, en svo eru svona, þú veist, sagan hefur sýnt okkur að þetta gerist tölvast oft, eins líka með flúorefnin, flúorefni, sem eru notabenn ekki sömu flúorefni í tangremi en flúorefni sem eru eins og teflon til dæmis, vass og fitu fráhrindandi efni. Og pönnum mikið? Pönnum mikið, já. Pítsukössum, skyndibita mat, svona bréf þú veist, sem eru svolítið svona, kemur við þau þau eru svolítið svona, passa, já, sósan leik ekki gegn og svona já. Og hérna þetta er mjög umdeild efni og sko, og það sko, ég ætla að viðkenna hér og nú, ég felti tár þegar ég var að lesa hvernig það kom í ljós, hérna, hvernig efnið sem að kallast PFOA kom í ljós. Það sko hræðileg saga hvernig það kom í ljós í Bandaríkjunum. Það var, hérna, efnaversmiðan sem að framleiti það, keypti land og, hérna, og úrgangurinn skólaðist með á að beitilandi, hérna, kúa og, hérna, nautgripa og, hérna, og bóndin sem þar var, hann fann, sko, dýrin sín og með, sko, það eru hræðilega lýsingar á þessum dýrum hvernig þeir voru dauð liggjandi, fróðufellandi blætt úr munni og nefi og svona hræðilega áhrif og, hérna, og ég felldi tár þegar ég var að lesa og, veist, það var bara skelfilegt sko. Og hérna og það eru sko þeir henni þúsindi talsins mismunandi flúorefni til en það eru bara tvö á lista Stokkólfssamningsins um þrávirkefni. Og hvar finn ég flúorefni eiginlega? Flúorefni eru er, í... Já, það er rauninni, mín besta leið til að verjast þeim er þetta sem þú varst að tala hérna já. Þessi teflonhúðun og allt. Já, bara til dæmis hérna teflonhúð, það er eitt sem er svona fitu og vassfrásindandi, en svo líka að þetta var á tímabili í hérna svona vassheldum fatnaði eins og Gore-Tex. Já, neitt. Við vorum rosa hérna, kærulisislega að sprauta þessu á skó og fatnað og jafnvel var fullt af fólki sem var að kaupa svona bletta vörn á sófana sína og sprauja þessum efnum til að ef það myndi eitthvað hellast niður í sófan þá myndi það ekki, þú veist, sogast í efnið og valda hérna, skada á sófanum af því að það kom blettir í sófan og hérna og þetta eru sess að efni sem eru rauninni sko eða langar kolefnakeðjur með flúor atómum á Og það sem að ég er að segja við fólk er að ok, nú höfum við fundið út að skaða sem er flúorefna er, hún er sko mjög mikil, það er sko, við erum að tala um lifrakrabbamein, við erum að tala um slæm áhrif á fóstur eins og til dæmis hérna lægri fæðingaþyngd og fæðinga fyrir tíman og við erum líka að tala um sko seinkaður beinþroski hjá fóstrum, minni sæðisgæði, þessast ófrjósemi hjá körlum og áhrif á nýru valda krónískum nýrnasjúkdómum og þau valda hérna til dæmis geta valdið offitu af því að þau trufla einhver svona hormóna jafnvægi þar þá sést hérna Statens Serum Institute í Danmörku gerði rannsókn á konum sem að hérna það voru mikið af flúorefnum í blóðinu og þá voru hérna voru börnin oft sko overweight þegar þau hérna síðar í lífinu og svo geta það verið hormónatruflandi þau geta valdið brjóstakrabbameini þau geta trublað kólestról level í líkamanum og þau hérna já og eins og ég sagði geta valdið ADHD líka Þetta er bara og no-no efni. Þetta er nefnilega no-no efni og hérna og fólk var kannski þú veist bara eins og ég tala um taldi sig kannski vera
upplýsta neytanda og var svo bara að sprauta þessu á, á hérna sófan heima á sér. Bara í saklesi sínu. Já, og bara á gönguskóna sína. Reina að gera vassaldan. Og hérna, ok, og þá segi ég aftur, ok, hérna, þessar kolefniskeðjur sem eru svona langar og hérna, þessu flúoratómir á, þeim að skipta út fyrir styttri keðjur. Þær eiga að vera skað minni þá, í umhverfinu. En svo er þetta svo oft sem að þetta gerist að það, að hérna, þetta er, hefur náttúrulega rosa hagnýtara eiginleika fyrir okkur, við treystum svona efnum okkur, finnst rosa sniðugt, bara ok þetta bara, nú er þetta bara allir vasselt það er rosa góð áhrif maður sér eitthvað YouTube-vídeó og að hella eitthvað sinnebi við bóliðin og hann er bara vasseltur og ekkert býtur á hann og maður bara, þetta er geggja maður, bara, já, og svo er þetta með bönni innan heima hjá og þau sit í sófanum já. Alltaf í sko, flúorefna súpu og hérna tandurrein alveg tandurrein sko. Og, hérna, og núna hafa þessi styttri keður, það er að hafa komið að marka þegar ég að hérna, leysa hinn efnin á hólmi. En þá hafa vísindamenn bent á að þau eru þrávirk, þau eru að finnast í hérna, líkamum fólks og nú hafa sko 200 vísindamenn cirka skrifað undir svo kallar matrítar yfirlýsingu þar sem að þeir sko í rauninni lýsa yfir bara rosalega miklum áhugjum af notkun og flúor bara almennt. Okay. Og hérna já, og svo safnast þessi efni í rauninni upp líka í, sko, hérna, í fæðukeðinni. Þau eru þetta, sko, í þessum efni sem við tölum um áðan. Þú veistu, hugsaði líka bara eins og til dæmis inn í svona hefðbundnum örbylgjupoppspokum, mm-hmm. þú veistu. En ég meina, þá poppum við bara í potti í staðinn. Þú veistu, það þýðir ekkit endilega að við getum ekki nálgast einhverja vöru. Eða ef við fáum okkur pizzu, ok, þá tökum við hana kannski bara upp úr kassanum strax. Borðum kannski bara aðeins minni skyndibitabat almennt. Já, svo er þetta því miður þá, hérna, eins og ég nefndi á hann, þú veist, þá er jörðin orðin svo menguð, bara hver einasti skiki jarðar er hérna, núna mengaður og þrávirkni er eitt af þessum hérna, hlutum sem ég hef áhyggjur af að því að þrávirkni þýðir bara efnin eyðast ekki, heldur magnast þau bara upp í fæðukeðinni. Þannig að lítill fiskur er étinn af stærri fiski sem er svo étinn af stórum en risastórum fiski og svo kemur túnfiskurinn já, og þetta mettast og safnast fyrir í fituvefnum hjá þeim dýrum og eru þá oft líka í dýra afurðum þegar við erum að neyta mikið af þeim og hérna og þetta er raunni sem sagt, efni sem að okkur er algjörlega fært að forðast ef við bara til dæmis kaupum svansmertan bökunapapír í staðinn fyrir einhvern ómertan, óumhverfisvænan hérna bökunpapír, að því að svansmerkingin kom hún í svona bottun sem að hérna, leifir ekki þessi flúorefni það er einlaust nóg þessu, það er að vera vakandi fyrir þessu svansmerkingu. Já, til dæmis og það er eitthvað skona hérna, svona grænt svansmerki hérna hvítur svanur á svona grænt kringlótt merki með hvítum svan. Og á ég að leita því á, þú veist, á matnum mínum líka eða hvar já, á þetta við? Já, þú getur fengið sko svansmert dömubindi og getur við ekki svansmert að eyrnapinna, bökunapappír, bómullapats bara, sko, you name it, þú getur fengið mjög margt svansmert í dag og þú getur fengið mjög margt hérna, það er mjög margt í boði það er mjög marga búðir núna að koma og ég bara hvet fólk mig til að, þú veist, að nýta sér það, tún er náttúrulega líka lífræna íslenska merkið, vottuninn sem við erum með og það eru eco-sört fyrir sko, fatnaðinn og það er bara en við getum svo sem farið yfir það já, eftir sko mér langar svolítið að hérna, þú metur bara hvað vilt fara í mikla forvinnum fram að því en mm-hmm. eins og þú tala eitthvað svona búgarð í Bandaríkjunum og efnin sem verða til og hérna í umhverfinu mm-hmm. en sko hvar get ég gripið inn í með það sem ég er að bera á mig eða þalut eða BPA eða þess áttar já, sko, ok þetta er mjög áhugavert efni ok og nú förum við aðeins inn í hverski snýstu við umræðina og, hérna, og hún er mjög mikilvæg vegna þess að konur eru mjög áhrifagjarnar og svo sem margir kallmenn líka en konur nota alveg einstaklega mikið af snýstu vörum og það tala að kona noti svona meðaltali 10-15 vörur áður hún labbar út á mótana og í þessum vörum eru, kemst hún í snertingu við kannski 200 mismunandi efni og það er að vera mörg hver skaðleg og tala nú ekki til dæmis þessar óléttu sem eiga ekki að vera að bera á sig hitt og þetta þegar þeir eru óléttar. Fóstursins vegna. Og það er bara gríðalega stór ábyrgð sem fylgir því að vera með barn í móðurkviði. Og, hérna, og auðvitað, eins og ég sagði áðan, það er ýmislegt sem spilar inn í. Það eru erðir og það er ótrúlega margt annað úti sem að kannski er ekki okkar höndum. En
en við skulum þá allavega að passa það sem er í okkar höndum. Mm-hmm. Og við tökum til dæmis núna bara hérna, eitt flokk sem að gríðilega mikilvægt að tala og kemur einmitt inn á snyrtivörunar. Það eru hormónatruflandi efni. Getum við einfaldað og út að, mm-hmm. sko, þú þekkir þetta svo vel, mm-hmm. menn langar samt að fólk sem bara er ekki með í þessum leik, mm-hmm. það er bara að einbytta sér að einhverju allt öðru. Já. Það er bara ótrúlega gott að kóða eða mm-hmm. smíða borð eða eitthvað mm-hmm. og sem byrja þú að tala hormónatruflandi efni mm-hmm. og þú bara missa það strax. Hormónar, hvað Já. Er það? Ok, hormónar stjórna nánast öllu í líkamanninum. Ef þú veist hvað hormón gera, þá veist að þú hefur áhyggjur að þú eru ástæði til að hafa áhyggjur af hormónatruflandi efnum. Ok, það er eitt og sér nógu góð ástæð. Ok, við skulum bara taka nokkuð dæmi. Algjörlega. Hormón stjórna efnaskiptunum í líkamanum aðeir. Mm-hmm. Þau stjórna vexti og þroska og líka vexti og þroska heilans í móðurkviði, eins og við nefndum á hann. Þau stjórna skapi og vellíðan. Við erum með hamingjuhormónin, við erum með þú veist, serotonin og allt þetta sem hefur eflaust heyrt. Við skulum ekkert kannski bara nefna þau öll, við skulum bara hafa þetta einfalt. En það er líka samt gott sko, það veist, fólk veit, serotonin, já, líða vel, dopamín, testosterón, já, hérna, já, kynhormónin, nákvæmlega, þetta hefur sko áhrif á kynhvöt og frjósemi. Kortisol, stress, nákvæmlega, þú ert alveg með þetta, ok. Kynhormónin hafa líka áhrif á, sem sagt, aðgreiningu kynja í móðurkviði og hafa meðal annars áhrif á kynvitund og kynþroska, þannig að ok, áhugaverður auka punktur hérna, að þú veist, fólk er svolítið að skoða núna hvort að þetta geti haft eitthvað áhrif á sem sagt, kynvitund bassins síðar í lífinu, okay. ef einhver hormónatruflandi áhrif í móðurkviði, en það er annað mál, við skulum, já, og höldum áfram. Hérna, hormón stjórna til dæmis nýrnastarfseminniðinni, þau stjórna uppbyggingu beina og vöðva og stjórna líka til dæmis matalist og blóðsykri. Og bara fytu söfnun og vöðva uppbyggingu og öllu þannig ef þú heldur að þetta snúist ekki útlitið líka þá það er ekki hólpin. Nákvæmlega. Ok, hann er hormónatruflandi efni, mm-hmm. það segir svona sjálf, bara raskar þess starfsemi þessara efna eða framleiðslu þeirra. Já, og hérna og nótabene líka með börnin, ekki bara sko heilaþroskin, heldur líka ég hlusta á svo ótrúlega áhugavert erindi sem er eitt af til dæmis þessum hérna púslum sem að röðust saman hjá mér og í þessum áhuga mínum á umhverfislæknisfræði að ég sat á hérna barnadeildinni á Hróaskeldu og þar er alltaf morgun erindi svona fræðsla á mótnana og þar var hérna barnalækni með erindi sem var að tala aukningu á fæðingagalla í hérna kynfærum drengja og fæðingagallanir er meðal annars kallast kryptorkismi eða sem sagt, ég held að það heita á íslensku launeistun, þá eru koma eistun í rauninni ekki niður í pungin, heldur eru rauninni festast uppi, gangi ekki niður. Og svo er það hypospadia sem er í rauninni neðan þvagrás, held ég að heita á íslensku. Og þá er þvagrásin ekki fram á tippinu, heldur undir tippinu. Og, hérna, og þessi fæðingagallar voru að færast í aukana og þá talaði hann einmitt um þessa kenningu að mögulega væri það vegna áhrifa á fóstrið í móðurkviði með hormónatruflandi efnum. Okay. Þannig að bæði heila þroski og sko kynfæri og svo líka er ýmislegt um bendið til þess að hérna í þalautunum sem við kannski nefni á eftir en það er líka talið hormónatruflandi efni og áhrif þess eru til dæmis þau að drengbörn hafa hérna verið að fæðast svolítið með styttri spöng. Spöngin á í raunin að vera tvöföld lengri hjá drengjum heldur en stúlkum en hún hefur verið að styttast sem er í rauninni þá í rauninni sko túlkað sem aukin kvenleiki. Þannig að það er ýmislegt svona sem að er bara að meðaltali, er þetta að gerast? Þetta er að gerast. Þetta er að aukast. Þetta er virðist vera aukast, já. Og þarna eru kenningar sem að þessi barnalæknir og ég sati mitt þarna bara vá, þetta er alveg stórt. Þú veist, þetta er ótrúlega áhugavert. Ég geti trúið að ef einhver óléttur er að hlusta að það sé svona smá panic moment í gangi. Já, en ekki, don't panic. Ok, unnaði með lausnina líka. Róið ykkur. Krakka mínir. Við skulum fara yfir þetta saman. En sko, ok, hormóna, við tölum um hormónastarfsemina. Já. Ok, við erum ekki, sumir hugsa bara, ok, hormón, ok, þetta er eitthvað með hérna. Tíðakvörf eða skapsveiflurnar í konunni minni en þetta eru öll þessi system sem við vorum að tala um. Já. Og þessi system gegna mikilvægum hlutverkum en svo er líka svona, meira svona
kannski faldir hlutir eins og til dæmis bara legslímuflakk. Þú veist, það stjórnast líka einhverju leiti af hormónum. Þannig að hormónatruflandi áhrif geta haft áhrif á ófrjósemi sem við nefndum, en líka legslímuflakk. Minni árangur í glasafrjókana hérna, tilraunum. Minni sæðisgæði hjá karlmönnum. Röskun á starfsemi skjaldkirtils hormónana og þar með efnaskiptana alltaf. Nei, hvað áhrif á ónæmiskerfið? Og við skulum nú aldeilis fara í ónæmiskerfið eftir. Það er svakalega flott kerfi líka sem að líka minn býr yfir. Hell yes. Ó, já. Og hérna, og þetta getur valdið líka króniskum bólgum og krabbameinum. Sum krabbamein virðast vera hormónanæm og við, til dæmis brjóstakrabbamein er algengasta krabbamein í konum. Og svo er hérna eistnakrabbamein og hérna og blöðruhálskirtilskrabbamein sem eru líka hormónanæm og hérna og svo getur þetta haft áhrif á seytingu bólgumyndandi efna frá fitufrumum og þar að leiðandi haft áhrif á blóðsykursjafnvægið og þar að leiðandi leitt til offitu og hérna og þetta allt saman eru svona þættir sem að ég myndi alltaf að telja að flestir myndi vilja vara sig á þessu. Já, þú ert alveg búin að koma með gott kiss fyrir þessu, sko. Ég er alveg seldur að vera aðeins að pæla í þessu. Já, og hérna, úrstu, þetta er alveg, það er alveg ástæða til að, sko, að passa sig á þessu. Og hérna... Og þú vilt meina að sagt, með öll þessi hormónatruflandi efni, það er mögulega eitthvað sem ég er að bera á mig, spreja á mig, borða eða hvað? Já, sko... Ó, ég, sko, hormónatruflandi efni, þau eru rosalega mörg og eitt af þeim sem er til þess að því að, já, það er hárétt hér, ekki vannmeta húðina þína, alls ekki vannmeta hana, hún er stærsta líffærið þitt og þú dregur inn allan, sko, þú dregur að það talaði sko, að kona dragi alltaf 2 kíló af eitrefnum gegnum húðina á hverju einasta ári. Og mikið til þá snyrtivörur og þess að rosa mikið, ilmefni, krem, body lotion, sturtugel, við erum svo mikið alltaf að sækjast í efni sem að hafa alls konar eiginleika með að gera hérna sem ilmar rosalega vel, freyðar rosa mikið og hafa og sko, okkur lofaðu þetta að þau eftir að gera okkur stinn og flott og eitthvað svona, en það er kannski bara á kostnað okkar eða einmitt barnanna okkar. En þetta er svo vasseldnin þarna áðan, þú veist, jú, þetta er vasseld, en þetta er líka krabbamein svolítið. Já, og minna tala nú ekki sko, þú veist, ok, við fórum nú endur ekkert yfir öll efnin áðan, en sko BPA, þú veist, það nær paraben kom svolítið umræðina að það væri snyrtivörum og paraben hérna, fekk hérna Já, ég man nú ekki nákvæmlega hvernig þessu umfjöldum kom, en það allt í einu var fólk svolítið upptekið að því að passa var ekki paraben í vörunni sinni. Svo bara finnst mér eins og svo umræða það bara svolítið gleymst og hérna og mér var einmitt bent á það daginn að það væri sko mér þess að samfélagsmiðla stjörnur að bara að tala það og fullir það við ungar það er mikil ábyrgð og þannig er fullt af ungum fylgjendum og voru fullir það að paraben væri bara ekki neitt skaðleg og það gerir mér svo sorgmædda af því að það er akkurat ekki raunin, sko, paraben eru hormónatruflandi og það er, eða þau eru mislæm og sum þeirra hafa verið bönnuð, en hérna, en við skulum alltaf hafa eitrumnaglasi í huga og þessi fyrri mistök sem hafa verið gerð og er þessi skaðsemi sem hefur komið í ljós síðar mér, við skulum bara vera svolítið svona tortrygginn, svolítið svona alltaf ekki láta selja með hvað sem er, svolítið að vera svona, hérna, já, bara svolítið varkár og, þú veist, og það er alveg ástæða til þess. Og hérna, er þá með því að vera varkar og er það bara hætt að nota snyrtivörur? Nei, sko, það eins og ég sagði þaðan, þú veist, fólk hefur fundið lausn á þessum vandamálum. Okay. Ég er bara bendaður á að þarna er eitthvað sem ber að varast og það er fullt af lausnum í boði. Eins og hérna, eins og til dæmis umhverfisvænni snyrtivörur. Ilmefni, þær eru til. Ég er til dæmis ég er með umhverfisvænt ilmvatn, ég er með eiturfrítt ilmvatn og ég er í hérna lífrænum ból. Og þú veist, það er fullt í boði hann úti, við þurfum bara að vita að við séum að leita þeim, þú veist, og svo hérna, svo held ég mitt þessa fyrirlestra bara í hérna, bara ofur dreifið sem upplýsingum til fólks, þú veist, gefa þeim svolítið verkfæri sem að við munum fara í hérna eftir, en hérna, ef við förum aftur aðeins í snyrtivörunar, þá er þar helst sko tvennt sem að kannski veldum við mestum áhugjum, annars vegar eru það ilmefni sem að eru í snyrtivörum. Af því að ilmefni geta, sko, þú getur verið, það eru samsett efni sem eru bara mjög mörg kemisk efni sem að kannski mynda gerfi ilm.
og þau eru ekkit sérstaklega merkt annað en það stendur bara perfume eða fragrance aftan á vörunni og þau geta verið í rauninni mjög miklir ónæmisvaldar þessi hérna ilmefni en það sem að verra eru þalutin sem að binda ilmefnin í vörunni og hérna þalut í rauninni rosalega stór flokkur efna sem í rauninni í flestu öllum gerfi ilmum, líka í ilmkertum og líka í blöðum sem við setjum í hérna þurrkaran, einhver svona ilmblöð og það í þvottaefnum, þetta ilmar náttúrulega alltaf svakalega vel og við höfum einhvern svona tendens til að sækjast í þannig vörur og hérna og útbreiðslan, já, hún er alveg skelfileg, það tala einhver 5 miljónir tonna á ári sem að er notað af þalutum og sko, og það sorglega að þau eru líka hlutfallslega hæst í ungbönnum af því að þau bindast einmitt ríki þannig að, og börn eru mikið á gólfinu og svona og þessi efni þau eru meðal annars líka sko mikið kremni fyrir plast þannig að við verðum í rauninni fyrir þeim bæðið með því að sko, þau binda ilmefni í öllum snyrtvörum okkar en svo eru þau líka í hinum ýmsu plastvörum bara plastdúkum og þau eru í sko hérna gerfileðri og alls konar svona hérna vörum sem eru í kringum okkur sem okkur grunar kannski að geta séu að valda einhverjum skaða. Nei. Og það sem að þalutin gera að það er að, hérna, að þau einmitt draga úr framleiðslu karlhormónana og hafa áhrif á frjósemina og þau geta flýtt kynþroskaskeiði sérstaklega stúlkna og svo eru hérna, þalutalin vera mögulegur orsakavaldur því að ungir drengir eru að fá svona myndun brjóstvefs kemur svona örlítið eins og brjóstvefur sem hefur sést hjá drengjum og svo finnst mér svo áhugavert að það líka að hafa sko möguleg áhrif á blóðþrýsting barna því að háþrýstingur hjá börnum virðist vera að færast í aukana og það mögulega tengt við þalutin og svo hafa það líka áhrif á skjaldkirtil, lifur og nýru eins og við tölum um á svona almennt hormóntruflandi efni geta gert. Já. Og hérna og svo er það einmitt áhrifin á taugakerfið ADHD og læri fæðinga þyngd og svona en svo er það fínhreyfingarnar og hérna og líka mögulega andleg veikindi bassi síðar með lífinu eins og kvíði og þunglindi þannig að það er svo mikið sem að er í húfi hérna það er svo mikil ástæð til að aðeins að bremsa sig og hugsa þarf ég svona ofboðslega mikla lykt á líkamann, þarf ég að spreja þessu á mig og nota þetta hérna slétti krem í hárið og þarf ég að nota þetta krullukrem og þarf ég að nota þetta ofboðslega velliktandi sjampó sem að freyðir alveg svakalega mikið og hérna og sko sérstaklega þegar ég var ólétt og þá bara notaði ég bara nákvæmlega ekki neitt sem að gat mögulega skaða fóstrið mitt og þegar ég var svo ofboðslega sko svo sjóndeildar hringurinn minn er búin að opnast svo svakalega fyrir þessu að ég sé bara einhvern veginn, þú veist, heildamyndin er bara svo skýr og mér finnst sko áhættan svo stór. Já. Og hérna og þetta er rauninni, þú veist, í einmitt eins og þú veist að spura hvar, þú veist, þetta er sjampo og þetta eru krem og þetta eru hérna efni í hár og þetta er í vaxi og þetta er í einmitt hérna líka fatnað eins og gerfilegri og svona en það góða er að þú getur labbað út í búð, þú þarf bara að vita, ok, þarna eru hættunar og það er bara eitt Google í burtu, hvar er vottuð umhverfisvæn til dæmis sjampo eða hárnæring eða vax í hárið eða rak sápa eða bara nefndu það, hvað sem er það er rosa margt í bóði hvað er ég að reyna ef ég ætla bara að fara út í búð núna Já. Og kaupa mér bara endur nýja skápin Já, notaði svolítið nefið ilmar þetta rosalega mikið okay. Kíktu aftan á, stendur fragrance perfume, ok þá er mjög líklegt að inni heldur mikið af ilmefnum og hérna þalutum ok Ef það er essential oil sem að kemur úr náttúrunni, veist, það er alveg hægt að fá sér ilvatt sem er skaðlaust, bara frábært, veist, það reyndar eru sumar essential oils geta valdi ónæmi á sumum en tölvert skára heldur en samt gerfi ilmir. Þarf ég að vera stanslaust með ilmkerti heima mér? Mm. Þarf ég að hérna, vera alltaf með hérna, ilm svona í bílnum mínum? Þarf ég að endalaust að anda þessu að mér? Það letur líka til dæmis þessi góða nýja bílalykt Þú veist það sem að við, þú veist það er alveg góð hugmynd að bara aðeins að lofta út í bílum bara til að verða ekki fyrir að því að það mettast bara þú tekur inn ýmislegt sko í gegnum slímhúðin í nefinu og bara í öndunum farunum. Þannig að við verðum fyrir efnum bæði með því andæðum að okkur, við komumst í snertingu við þó og við innbyrðum þau með mat.
og ég meina þalet sem mikið plast þú getur ímyndað að kaupa mikið af unni hérna matvöru sem pökkuð inn í mjúkt plast þá ertu líka að verða fyrir áhrifum þannig að í rauninni sko þegar að fólk er alltaf að spyrja, en má ég þá ekki kaupa þetta má ég þá ekki kaupa þetta, má ég þá ekki heldur kaupa þetta og þá hugsaði svona bakkaði aðeins og hugsaði bara frekar þarf ég að kaupa eitthvað mikið meira heldur en bara það sem að kemur upp úr hafinu, vex upp úr jörðinni vex niður úr trjánum það sem að veist, eru rauninni hreinar afurðir já ok, það er ein leið bara að hugsa svolítið og bara fara aðeins í upprunum ok, þarf ég eitthvað efni sem er hérna þarf ég að kaupa tangrein sem að freyðir svona ógisla mikið eða geti kannski keift tangrein í heilsuhúsinu eða í hérna netto eða einhvers stað sem að býður upp og tangrein sem að inniheldur ekki veist, þessi freyði efni og hérna rotvarnar efni sem að mörg hérna tangrein innihalda sem eru hluti af þessum snyrtuvöru bunka sem við erum að tala og veist, er ástæð til að setja staðins og skoða bara vörurnar mínar það til dæmis hérna, nú förum við svolítið svona í úrlausnina líka hérna, leiðið til úrbóta en það eru til dæmis til upp í síman sem að geta hjálpa manni að velja snyrtuvörurnar sína rétt og ég hef svolítið talað það að hérna, það er app sem heitir Think Dirty Shop Clean sem að fólk getur downloadað í síma sinn. Já, ég hef notað það, þá er henni skannar bara strikamerki eða ekki? Jú, eða skráir inn þessast leitar bara að nafninu. Og þá getur rauninni séð, það svona mjög myndrænt sett fram og þú ert til dæmis bara með ég veit ekki, rakakrem fyrir fram að þú getur bara skanna það inn eða skrifa nafni á því og fletti upp og þá kemur bara, herra, já, þetta er svona 7 af 10 í einhverjum skaðleikheitum og nefnir síðan nöfnin og þú getur á eitröfnum og þú getur lesið til hérna, hvaða áhrif þau hafa og svona, það er mjög, mjög upplýsandi myndi ég segja. Bara mjög upplýsandi, mjög notendavænt og bara sýnir manni alveg, þú veist bara, ok, þetta getur valdið annarkvort áhrifum á fóstur eða hérna, sérst, æxlun getur haft áhrif á, ef þú getur fengið ofnæmi eða getur mögulega, er á lista yfir mögulega krabbameinsvaldandi efni. Þú veist, persónulega, þá myndi ég ekki kjósa þannig vöru fyrir mig. En eins og við nefndum áðan, þú veist, ég hef tekið fullt af mjög slæmum ákvörðunum í gegnum tíðina. Ég rosa fegin að ég veit miklu meira núna en ég gerði, en ég meina, þegar við einmitt fáum okkur glas við vitum alveg að það er ekkit gott fyrir okkur, við vitum að það er óholt en við tökum meðvitaða áhættu, af því að okkur finnst það bara óslega gaman, en svo er allt þetta sem er ómeðvitað að dæla í eitramna glasu okkar, notum þá þessi tæki, förum inn og notum þetta app, veist, kíkjum að þess á það ok, hér eru 2 efni, þau gætu verið krabbameinsvaldandi og svo er hérna þalat sem geta verið hormóntruflandi, ég er að spá ég bara nota þetta ekki. Og mér finnst, hérna, það ríkir einhvers konar svona allsherjar ignoransins bliss ástandina sem að mér langar svo að, hérna, að bara vinna gegn. Mér langar að segja fólki frá því að það er fullt af hlutum ándúti sem ber að varast og við einhvern veginn, það er kannski bara ekki droslega þægilegt að vita til þess að þú eru eitthvað að breyta til en hérna, það er bara svo mikið í húfi og mér finnst einhvern veginn neytendur einn að heima rosa lítið upplýstir með önnur Norðurlönd til dæmis sko eins og óléttar konur, mér finnst það rosa lítið til dæmis, eins og í Danmörku það er bara þekkt að þú litar ekki á hárið að meðan þú ert ólétt það eru skaðlega efni í litnum og með allans resosinól sem er efni sem er rosa mikið notað í hárlit það er hormóntriflandi og hérna og þengur einn önnur hver kona hérna finnst mér bara að fara í hárlitunum meðgöngu og ég hef alveg, þú veist einmitt, sko, svona leift mér að skipta mig svolítið að þar, sko, bara svona getur fyrir bara eftir... til að bannin á að fá að njóta vafan, sko. Getur þið trúið eftir ykkur ár það verið bara bannað að leita sér hárið á meðgöngu? Sko, ég gæti trúið að eftir nokkur ára fólk bara gerir það alls ekki, ég veit ekki hvort það er hægt að banna, nei. En hérna, en maður þarf líka svolítið að passa að mæta fólki það sem það er, ég finn það alveg, að sumir eru rosa móttækilegir fyrir þessum upplýsingum, einmitt. Og ég á alveg vinkonur sem eru óléttar og það eru mjög mismóttækilegar fyrir þessum sem ég er að reyna að benda þeim á. Ein, kannski sest niður bara með blað og penna bara, ok, Una, segðu mér nákvæmlega það sem ég má og það sem ég má ekki. Mm-hmm. Ég ætla að passa þetta fóstur alveg frá upphafi til enda punktur. En svo eru aðrir sem þú þarft svo svolítið svona að nálgast með svolítið varfærni af því að það er líka þannig að það má ekki þyrma yfir fólk, bara það er allt bannað, það má ekki gera neitt, það er allt eitra hvort þið er, þú veist, þetta við getum bara glemt þessu, við getum bara haldið áfram að lifa með hérna
uppteknum hætti af því að við getum hversu meir ekki gert það er svolítið svo pæling, þú veist, við erum svolítið með loku augun hérna fyrir þessu og ok, kannski er það svolítið vesen en hérna, en þú veist staðrendin er svo að einn af hverjum þremur fær krabbamein það er staðrendin það eru líkurnar í gegnum lífstíðina ok við erum enn að tapa stríðinu eins og ég sagði það, það er ekkit gefið að þú læknist af krabbameini þó svo að, hérna, að lækna vísindum hafi farið verulega fram og ef þú ætlar að tilheyra hópi og ég meina það fyllt af kvillum eins og við tölum með máðan sem eru kannski aukast og, hérna, og þeir eru aukast af óþekktum orsökum ok, hvað er þar að valda? Geti það mögulega að vera efna áhrif? Maður spyr sig, minnst það mjög líklegt með það sem að sagan hefur sýnt en, ok ef að við ætlum að tilheyra þeim hópi sem að ætlar ekki að kveðja langt fyrir aldrei fram eða minnst það kosti reyna það þá verðum við að leggja það svolítið á okkur að leggja okkar á mörkum og haga okkur með ákveðnum hætti, vera upplýstir neytendur ekki taka sjensinn leiðu þinni heilsu og bassistins að njóta vafans og veist ekki treysta hverju sem er og ekki búast við því að eitthvað sem kemur á marka sem ilmar þú veist, þú markunni fær svona, þegar maður búin að fá hugmyndina í kollinn, þú veist, þú sér það bara ég var til þess að vinnustanum hjá pappa mínum daginn og ég opnaði klósettið og ætlaði að fara klósettið og það er alveg há skær blár litur honum í klóstinu á vegnum var hérna, hillunni var einhver svona ilm hérna stautur með einhver svona svakala sterkri lykt þannig að ég sko bara hélt fyrir nefið og, veist, og reyndi að vera eins fljótu í gatan inni, þú veist, sápan sem að ég var þó að henduna með hún var mjög með mjög sterkri blómalykt og pálmólju og hérna það var allt einhvern veginn bara, ég hugsaði bara þetta baðbyggja hérna, bara baneitrað og svo gleymi maður stundum að hugsa það að veist, hugsaði öll heimili landsins sem er að nota Mr. Muscle og Ajax og allt þetta. Við skólum þessu beint hún í sjó. Við erum að þrýfa bílan okkar með svona, þú veist, sterku bóni og mikið freyðandi efnum. Svo erum við bara út á plani og spúlum bílinn og það skólast allt hún í holræsið. Við erum með litarefni í fatnaðnum okkar og við erum með plastagnir í pólýestri sem hvert einasta skipti sem við þvoum gerfiefnun okkar í þvottið skólast mikroplast út í sjóin. Þetta er allt að fara út í náttúruna og menga allt sem þar er og það er að finnast efni til þess að heimskautunum sem hafa það sem að enginn hefur búið að því að þetta ferðast allt með vatn og vindum og einhvern veginn við svona gleymum svolítið, við hugsum einhvern veginn stundum um jörðina sem er bara eitthvað svona úrræði fyrir, eitthvað fyrir okkur til að neyta að, veist, við getum bara tekið úr, bara gengið á auðlindirnar og bara einhvern veginn hugsa um ekkert um afleiðingarnar og úst, þetta er svona úst, þú þarft að leggja þetta mörgum og þegar þú gerir það, þegar þú svolítið að passa þína heilsu að þá automatist byrjarðu að vernda umhverfið þitt í leiðinni að þegar þá ertu orðið með þetta þegar þið langar ekkert að skóla öllum sterku efnum og hann í sjó úst, ég til þess að ég vandra þeim, ég er með fullt af efnum heima sem að standa bara upp í hillu og ég þor ekki að nota þau og ég þor heldur ekki að skóla þeim niður og hugsaður öll efnum sem að vera framleitt sem að allir heimsins íbúar eru að nota heima á sér allir í Bandaríkjunum, allir í Evrópu og svo þar fyrir utan þá ertu kannski að dýfa höndunum ón í þessa fötu og vinda tuskunæðina og tekur inn sterk reynsefni inn í gegnum húðina sem fer í blóðrásnæðina þannig, ferðast þannig líkamann og hérna og veldur mögulega skaða á líffærinu þínum. Þannig að í rauninni þá er svona stundum þá fær maður svona ok, hérna við verðum aðeins að bakka við verðum aðeins að svona taka höndum saman og hugsa svona ok, við skulum bara aðeins endurskoða kannski 90% af því sem við erum að gera dagstæðlega. Við þurfum ekki að kaupa þannig ilmstaut og setja hann inn á bað. Við þurfum það ekkert. Við getum alveg notað einhverja bara einhverja olíu hérna í staðinn sem að er unnin úr bara trjábyrki eða sko lavendir eða eitthvað. Við getum gert ýmislegt annað ef við erum svona sækinn til dæmis í lyktir. Og svo er svo margt sko sem að líka eins og til dæmis bara eldvarnarefni. Mm. Eldvarnarefni hafa reynst mjög skaðleg mönnum og haft áhrif á æxlun og verið hormónutruflandi og hérna bara mjög skaðleg. Og svo er svona
sko, svo, þeir sem að framleitu hérna eldvarnarefni, brómið eldvarnarefni á sín tíma þá, þá sko var það svo mikið ítni í það að hérna, þeir telja allum trú um það að, að þetta sé nú frábært vegna þess að það getur verið eldtefjandi að því á sín tíma það voru rosa margir að reykja heima þá var oft sko íkveikja heima við fólki og þá voru þeir að nota þessi eldvarnarefni í hvað sem er í öll, til dæmis hérna raftæki að því að raftæki geta, getur kviknað í þeim og þá var það eldtefjandi, svo var það í plasti það var sett í fatna allan textil til að koma í veg fyrir að það myndi kvikna eldur og svo hratt inn á heimilum og fórnarkostnaður var bara þín heilsa í rauninni og fyrir fórstu þú varst að reyna að gera gott, þú varst að reyna að tefja eldin bara hérna, gott verkefni en þú bara varst mögulega fórna að hluta af heilsu neytendana og bara algjörlega, og eldvarnarefni voru líka notu sko, í fyllingarefni í dýnum og í dúkkum og það svona fróðu kent svona fyllingarefni í batnadýnur og bara alls konar og hérna, svo kemur ljós bara að þau geta haft áhrif á erðaefni geta breytt erðaefninu og þar með mögulega ítt undir þróun krabbameina ok, tökum það á markaði, setjum annað inn ok, það getur líka haft áhrif á erðaefni ok, herðu, ok, hérna við þurfum bara nota eitthvað annað í staðinn bökkum með það bökkum aðeins með það koma hormonatriblandi áhrif ljós og þar þar sem við nefndum áðan skjaldkirtillinn og allir sem við komum hormonalíffari þannig að, og þetta er þú veist, þetta er meira að nota því sko leikfeng og brjóstakjafbúða ennþá og þá tel ég bara um mitt ástæð til þess að ok, ég er að fara eitthvað spatt ég þarf brjóstakjafbúða ég ætla bara að kaupa vottaðan brjóstakjafbúða það eru upplýsingar um þetta á netinu en þú þarf bara vita af því að bara ok, það getur í alvörunni verið eitthvað skaðilegt í brjóstakjafbúðanum sem ég er að fara að nota undir barnið mitt veist, þess vegna er svona það er svo margt annað sem að er skaðlegt, sem fólk hefur ekki hugmyndum en ef það bara vissi, þá myndi það geta valið betri kosti, skiljum við Einmitt. Getum við talað eins um næringu og þess að þar Já. Þú ert líka ansi fróð þar sko, mér finnst er eitt áhugur sem þú sagt að velja frekar frosna ávexti heldur en ferska er það fýtt byrjunarpunktur á þessu? Sko frosið, þá ég í rauninni svolítið að hérna tala eins og til dæmis jarðabir vegna þess að skordýreitur, eins og við tölum áðan, til dæmis klórpyrifos og annað, þau eru geta verið skaðli heilsunni og ber, epli, perur ávextir, bara svolítið mikið eru almennt mjög sprautar afurðir og þú getur ekki keift allavega hef ég ekki ennþá fundið lífræn jarðaber hér í búðum, mert sérstaklega lífræn þau farið kannski íslensk jarðaber og við notum visslega minna varnarefnum á Íslandi en annars staðar, en við erum samt að nota varnarefni hérna heima og þá fer ég til dæmis í búðir sem að eiga hróskili eins og Krónan og Netto sem er að bjóða betra úrval af lífrænum hlutum hérna heima að þá finn ég bara frosinn lífræn jarðaber, sker þau í bita og gef dætrum mínum þau og það er svo að ástæðan fyrir að þau eru frosin er út að þeir bara, þau er rauninni vera auðvelda geimsluþúlega og þurru ekki að úða þau með einhverju sem, til þess að afeitra þau og haldist fersk alla leiðina, þau eru bara frist og í staðinn sleppur við allir þessi efni. Já, og í Danmörku getur alveg keft lífræn jarðaber en hérna er úrvalið bara ekki droslega gott og ég er einmitt alltaf að hvetja fólk til að velja lífrænt því að við erum alltaf að gefa okkar atkvæði þegar við erum svolítið að kjósa með buddunni þegar við kjósum lífrænt þá eigur það í rauninni sko úrvalið síðar meir ef við köllum eftir þessum vörum og hérna Þannig lífrænt er smá lykill í þessu eitthvað? Lífrænt er algjörlega lykill í þessu lífrænt er bara sko ég reyni að kaupa allt lífrænt sem ég get og það er ekkert sanngjarnt að hérna að fólk kannski bara tristi sér gíða vegna þess að það kostar svo mikið. Danmörk er nú komin töluvert lengra en við því. Það er mun betra úrval af lífrænum vörum meðalans bara í Netto og svona ódýrari maturu verslunum þar. Og þú getur bara að fengið hvað sem er lífrænt, vottað. En hérna, við erum ennþá svolítið svona eftir á, við erum aðeins að komast í nýna leik, sko, hérna heima, en það er samt
það er breytingar, ég finn það alveg. Það er líka leiðilegt að þurfa að taka allt í einu búðaferð og hún er aðeins dýrari eða, eða... Þa, það er, já, og það er sko, þú veist, það er til dæmis hægt að googla til dæmis bara Dirty Dozen og Clean 15, það er listi sem hægt er að googla sem að sýni manni bara, ok, ef þú getur ekki hefur ekki efna að kaupa allt lífrænt þá eru hérna þessar afurðir sem eru kannski betur varðar af náttúrunar hendi að þú það eru kannski með þykkt þú veist eins og til dæmis mango þú getur bara tekið innan úr því og avokado það þú getur tekið innan úr því með náttúrulega vörn og lífrænt í rauninni býður upp á það að það séu til dæmis ekki mikið af aukaefnum heldur aukaefnum í matnum aukaefni sem geta mögulega sum þeirra geta þetta hérna íttundi krabbamein getur farið í það á eftir en önnur sko geta líka valdi bólgum til dæmis í þörmum Já, getur við aðeins farið í þarmana og bara hvað þýðir að sko það líka eins og þú varst að tala um áðan með hérna myndun heilans og allt þetta Já. Bara það sem er í gangi inn í okkur er bara sturlun við höfum ekki hugmynd Sko ég hef sko oft kasta bókunum mínum í gólfið og ég bara, það getur ekki verið satt þetta er svo fullkomið sko og þegar maður átt að segja því hvað þetta er magna ekki það að ég sé svona upplýstur sko en bara að maður hugsi Wow, bara ég verð að hjálpa til hérna. Ég er bara byrði á hana líkama að vera að láta honum með hérna, bara allt þetta drasl og innbyrða hitt og þetta sem er bara tefja einhverja klikkaða starfsemi sem ég er ekki einn svona áttum á Nákvæmlega, hugsa þér að þú þurftir að hugsa það alltaf að láta hjarta þetta slá og láta hérna, meldingafæri melta matinn og seita insulíni og þú veist, öll þessi kerfi að láta ónæmiskerfi þetta ráðast á bakteríur og þú veist, ef þú þurftir að hugsa það, þú getur bara ekki gert neitt annað þú væri komin í börnátt eftir klukkutíma Einmitt. Þannig að hérna, þetta er bara kerfi og líkaminn allt, þau bara vera virða þetta og bara algjörlega að þykja svolítið vænt það hvað líkamaðin er klár og hvað hann er góður í því að aðveitraði til dæmis að lifrin geti bara tekið hérna efni og brotiðu niður og skolaðu út og nýrun geta brotiðu niður og umbrotsefnin bara fara út með þvæginu og þetta er bara stórkostlegt og ef þú leifir nýrunum að hreinsa þig þú ert ekki bæta stöðugt í að þá ertu mun betur settur af því að þú færð tækifæri til að dempa öll eitur áhrif og hérna Og eins, já, ég meina, bólgur í þörmum, sko, það er rosa margt sem að tengist mataræði þar. Hvað veldur bólgum í þörmum? Þú veist, það er oft mjög unnin matvara. Slæm gæði, sko, slæm næringarefni, það eru bara næringarsnauðar vörur. Og svo eru svona, kom reyndar líka í ljós á tímabili að kom grein sem að ég, það nú er mjög langt síðan ég lesa hana, en það var sess að einhverju, það fór að bera á mikið bólgusjúkdómum í þörmum á einhverju tímabili það sem að vísindamenn fór að kanna var eitthvað sem kom að marka á þessum tíma í mikil aukningu sem að gat mögulega verið orsök þess og þá fundu menn að, hérna, að það kom einhverju kenningar um það, þá voru þarna einhver svona þeytefni og íruefni sem er svo sagt efni sem er sett í mikið unna vöru til að viðhalda ákveðnum sko ákveðni áferð að fitan og vatni skilu sig ekki og þetta er rosa mikið í svona tilbúnum desertum og tilbúnum sósum og einhver svona sem á að viðhalda svona þú veist einhverjum ákveðnum hérna svona ákveðni áferð þú veist einhver stífróða sem og tekur krökkun úr hillunni og hún bara vera þær í ár og þetta er bara eins og nýtt já, og bara geggjað. Já, akkurat og fitan og vatn er ekkert búið að skilja sig og þú veist, þetta er svona, við heldur og við hugsum bara, vau, þetta er bara rosalega girnilegt og lítið vel út og geggju áferð og þá það fór, þú veist, einmitt, ýmsa kenningar af stað þar og líka reyndar með skordirheitur vegna þess að það er ein típa af skordirheitri sem að ræðst á rauninni meltingafæri skordýranna og þess að glífosat, þú hefur kannski heyrt það glífosat þú hefur heyrt Roundup eða ekki? Nei Ok Ég er ekki með langisvæðamentum Nei, ég veit, þetta er svo hérna, ok, mest frábært að vera enn dag því að hérna, við skulum taka þetta, ok, afsakið hlustendur við funnum svolítið úr einu í annað hérna en það er bara þannig þegar maður hefur áhuga lítið það fer maður bara í aust og vest eins og danninni segja Nókvæmlega. En sem sagt, hérna við vorum að tala lífrænt versus ólífrænt og bólgur í þörmum við skulum Já. Alveg bara passa það topic Ok, mjög til það Inn í bólgu umræðinni í þörmunum
og áður fyrir mig glífosatið, þá ætlum ég bara að klára að segja að hérna, það er ákveðin skortir eitur sem geta valdið hérna, áhrum á hérna, þekjufrumunar í þormónum og hérna, þá var talið að það hefði bara áhrif á, á meltingakerfi skortirana en svo hefur það reynst mögulega valda svona svo kallari óþjættni eða líki gött í fullorðnu fólki. Mm-hmm. Ok, bólgur í þörmum, ég lýsi svolítið, það er oft gott að notast við myndlíkingar þegar að fólk svona einmitt eins og þú segir, ég ekki með læknisfræði menntun og maður kannski ætlast til að fólk hafi lesið eitthvað sem það hefur kannski ekki hundsvit á, þannig að hérna, ég lýsi svolítið, þú veist, ok, þú ert með bólgur líkamanum og þú ert með þetta frábæra ónæmiskerfi sem við ætlum líka að segja fólki frá eftir, en stærsti hluti ónæmiskerfisins sem að verði í rauninni gegn öllu sem herjar á þig, það er staðsett í þörmunum og þú þarft að passa þetta kerfi, þú þarft að passa að örfur flóran sem við erum búin að uppgöta núna, hún er stór merkilegt fyrirbæri, það er alveg magna hvað það hefur áhrif á, á hérna, mikið starfsemi líkamans, en ef þú ert ekki að passa upp á flóruna að þá færðu svo kallað dysbiosis, kallast það, það er rauninni ójafnvægi í þarmaflóruninni og þá getur þú fengið þessa svo kallu óþjætni eða hérna, líki gött og það getur svo þetta svona dominoeffekt sem getur haft ýmislegt annað í fyrir með sér og, hérna, og þetta líki gött það gerir það verkum að þjættin verður það verður sko, þjættleikin verður minni á milli frumlana þannig að það sleppa agnir í gegn sem hefðu ekki sloppið í gegn ef að þjættin hefði verið meiri legur í gegn úr þörmum og tekið upp í gegn líkamann nákvæmlega eins og í rauninni þarmurinn á að gera þú tekur inn mat hann fer í gegnum meltingakerfið og þarmurinn dregur út það sem hann þarf, næringarefni nákvæmlega, það sem hann vitamin, þarf, það sem hann vill draga inn og, hérna, og svo skilar hann bara restinni sem hann þarf ekki að nota út með saur mm-hmm. og þú ert búin að fá B12 þitt og ýmislega vítamín sem þú þurftir úr fæðunni og, hérna, og gott að blessa þú fekst trefjar sem að hérna, viðhalda heilbrigði þarmana og bara rosa hérna mikilvæg starfsemi sem á sér stað þarna dregur út líka vatn og hérna og svo fer restin út með saurnum og svo þegar að verður svo kallu óþjætni að þá sleppa kannski aðrar agnir í gegn og maður svolítið gaman að tala um þetta því að það er svolítið langt síðan að ég hef lesið hérna, maður svolítið langt síðan ég las um þetta en þá þegar að ég var að lesa um þetta sín tíma og horfa á heimildamyndir og svona sem að hérna, hefði verið gerðar í Bandaríkjunum sem að svona kveiktu áhuga minn á þessu þá var talað um að mögulega ef einhverjar agnir sleppi gegn sem að eru aðeins starri eða aðeins öðruvísi en þær sem að við ætlum að fá í gegn að þá getur ónæmiskerfið sem er svo ofbúslega klárt þá getur það spotta þessa ögn sem non-self bara þetta er ekki eitthvað sem að á að vera hér og það getur svolítið svona ráðist á þessa ögn og brotið hana niður og reynda að losa okkur við hana og þetta er rauninni það sem á sér stað meðal annars hérna í krabbameinsfrumum við erum öll með einhverja krabbameinsfrumur í okkur en ónæmiskerfið ver okkur gegn þeim af því að það ræðist á þær mm-hmm. og eyðir þeim og hérna og þarna kom einhver kenning sem var mér fannst mjög áhugaverð sem var þannig að ef að ónæmiskerfið verður stöðut fyrir svona truflun af því að það þekkir yfirborðsprótein og þess vegna getur að fengi kross ónæmi til dæmis af því að ef þú ert með yfirborðsprótein með ónæmi fyrir kiwi þá getur við verið með, líka með ónæmi fyrir heslinetum af því að þau eru með svipuð yfirborðsprótein og ónæmiskerfið segja þess er eitthvað hérna gerir ekki greinamun við þurfum að við höfum varan á hérna við skulum taka þennan hérna líka og losa okkur við hann þannig að þú getur verið með svo kallu kross ónæmi og hérna og svo ef þú gerir þetta endurtekið með líki gött í lengri tíma að þá getur ruggla ónæmiskerfið svolítið í rýminu og ónæmiskerfið þú gætir mögulega og það var sem tala það, það getur verið mögulega undirliggjandi eða allavega þáttur sem spilar inn í myndun sjálfsónama af því að ónæmiskerfið er alltaf að virkjast og enda lust að hérna, sjá eitthvað non-self og virkjast og virkjast og virkjast og endanum byrjaði að líka að ráðast á þínar eigin frumur. Ok. Þannig þú ert alltaf að kalla eftir ykkur, þú ert alltaf að kalla úlur í rauninni, þú ert að segja, já, er eitthvað slæmt að koma, er eitthvað slæmt að koma og síðan er bara líkigött og þú ert ekki að laga það. Já, já. Ok, en þannig besta lausnin væri að vera bara ekki með líkigött. Já, ekki valda bólgu, passu upp á þarmaflóruna, þú veist, hún er mjög mikilvæg og þannig þú færi þarmaflóru með fjölbreyttu fæði, fjölbreyttu reynu fæði, ekki mikið af unnum hérna, matvælum, en svo þarftu líka passu upp á flóruna með því að fá
til dæmis eins og taka kannski acidofílus kúr hérna af og til borða, passa að borða hérna trefjar, trefjar eru mjög góðar fyrir þarmaflóruna og búa til umhverfi sem er hérna gott fyrir flóruna og þú getur hérna fengið þér allt á milli heimis og jörðan frá náttúrunni eins og rauðrófusafa og rauðrófur sem, sem getur sett aðeins út í bústi til dæmis bara til að auka aðeins hérna prebiotics sem er sem sagt þetta æti fyrir flóruna, svo getur fengið súrkál sem núna, við erum að fá rosa mikið áhuga því hérna heima gamla góða súrkáli, sárkál já, þjóðverðarnir vita þetta sko. Það og, er þetta hvað, svona fermented food gerjaður já, gerjaður matur, akkurat og kefir og kombucha og epla eða ekki vatn getur fengið og getur gert ýmislegt til að bæta flóruna hérna. Og þannig að þú ert að bæta flóruna sem hindrar þenn hérna, bólgumyndun, þarmarnir virkar rétt þegar hægðirnar eru betri og þú ert bara að hjálpa líkamann að starfa eins og hann já, nákvæmlega, okay. Þessum fullkomna líkama sem þú átt og hérna og já, það er aðalmálið og bara hjálpa þessu frábæra apparati sem þú ert með og hérna og bara til að hérna fara aðeins í glýfosat hérna er það eitthvað sem maður fæði sér og maður deyr nei sko nei, það veldur stöðum svona ör áhrifum á þig þú okay. Verður þú hérna innbyrðir töluvert af glýfosati eða þú ert að innbyrða mikið af univöru og við skulum taka þessum dæmi sagt, glýfosat er sem sagt í rauninni úrskurðað af alþjóðstofnun krabbameinsrannsókna hérna IARC kallast það international hérna þess að sagt hérna í Bandaríkjunum sagt alþjóðstofnun og hérna hún úrskurðaði árið 2015 að glýfosat væri líklega krabbameinsvaldandi sagt hérna probable cause of cancer í stað þess að það var fyrr flokka sem mögulegur possible hérna carcinogenic eða sem sagt að það væri possibly carcinogenic sem þýðir eru mögulega krabbameinsvaldandi en það var fært upp flokk í... carcinogen, það er bara krabbameinsvaldandi? Já, já okay. Og hérna, og það var fært upp flokk þannig að það var sérst líklega krabbameinsvaldandi okay. Það var gert 2015 og því var að sjálfsögðu mjög hérna, því var hérna, mótmælt alveg harlega hjá hagsmunaðalum og hérna voru miklar deilur innan Evrópusambandsins varðandi leyfi fyrir notkun efnisins og raunin er það ennþá þannig að sko markaðsleyfi fyrir því rann út 2016 en það er samt ennþá búið að svona framlengja heimildina innan ESB sko til 2022 mér sé. Og hérna og forsendurna fyrir því að menn töldu að það væri ekki skaðlegt mönnum var það að það er sem sagt enzýmhamlandi og veldur bara stuttu máli því að planta getur ekki myndað lífsnauðsilegar aminósýrur og hérna og það er svo kallað CK-mati ferli sem að bara, við skulum ekkert vera staldra neitt við það, þetta er sem sagt efnaskipti sem að ég sé stað og að þessar aminósýrur eru mjög mikilværi heildar uppbyggingu plöntunar og hérna og en það sem hefur komið í ljós og síðan meir er að þó svo að við séum ekki með þetta sama sýkimati ferli í efnaskiptunum okkar að þá heldur vísindamenn að þetta hefur bara engin áhrif á mannfólk. En svo hefur bara komið í ljós að sjálfsögur treystu við auðvitað á að hérna, aminósýrur við fáum þær úr fæðunni og það er auðvitað búið að taka þær svolítið í burtu þegar við erum búin að ofsprauta hérna, vörur eins og hafra og svoleið sojabaunir og svona með glýfosati. En svo hefur bara seinna meir komið í ljós að þetta hefur áhrif á mannfólk og það hefur fundist í mjög háu magni í hérna þvægi fólk, semst umbrotsefnin bara alla Evrópu, mest í börnum og úlingum og hérna, og vísindamenn hafa einmitt líst yfir áhyggjum vegna þess að þetta er svo mikið notað og þeir hérna að telja semst, þessir öryggistala sem eru núverandi í gildi, að þeir bara verndi hvorki lýðhelsu ný umhverfi og þetta rosa mikið notað yfir soja og kort, þessi einhæfi ræktur sem er rosa mikið í Bandaríkjunum. Hefur eitthvað hægt Monsanto og Roundup og tala Serious og þau tengsl? Okay. Nei, ok. Þess að bara rosa umdeilt efni. Mm-hmm. Og hérna, og þetta er rosa mikið notað í þessari einhæfi ræktun sem er líka erðabreytt til að þola meiri sprautun með þessu efni. Og hérna, þannig úr með sko double whammy, þú ert með sko hérna, er það breyta vöru sem að þóli mikla sprautun, þannig úr með mjög sprautaða vöru sem er notuð svo til að framleiða önnur hérna, matvæli og svo að því að þetta er líka notað í sérst korn, eða sérst mæs framleiðslunni, þá er þetta líka leynast í sko gosdrykkjum
sem eru sættir með þessu já, corn syrup. Einmitt. Og hérna, og svo er þetta mikið þarna yfir hafra og hveiti framleiðslunni, þannig að þetta er að sko í, nánast í öllum unnum vörum eins og ólífrænu brauði, ólífrænu pasta. Þetta er meira þess að í sko seriósi, kelloksi, keksi af hinnum ýmsugerðum, dóridósi, snakki, alls konar þannig stökkum vörum sem eru unnar úr höfrum. Og hérna, og nú er svona... Unnar úr höfrum er ekki mæs eða hvað? Hvað segir þið? Var þetta allt unnur á höfrum? Er þetta ekki unnur á mæs? Jú, það er bæði sko soja vörur, mæs vörur, okay. Hafrar og hveiti. Ok, ég skil. Og svo mikið sko, vörur tengdu því. Aha. Og hérna, og svo hefur bara komið í ljós að það er möguleg tengslana. Við skali áhrif á fóstur og líffaraskemmdir og svo skaða taugakerfinu. Það er svona svolítið rauðið þráður nýsu. Það er svolítið svona rauðið þráður nýsu og það sem að mér finnst svo mikilvægt að upplýsa fólk að svona okay, já, meðgöngu, þá kannski bara... Þá ætla ég bara svolítið að passa að borða rosa lífrænt. Ég ætla að passa upp á þarmaflóruna mína, það er annað. Ó, það er svo áhugavert. Ég er svo gaman að tala þetta. Ég get bara, sko, það, ég var að lesa grein daginn. Hérna, fyrst við erum nú í þarmaflórunni og hérna og þessu. Að það var að koma fram kenning það að hérna, að því að þú erfir í rauninni hluta þarmaflóru móður þinnar þegar þú fæðist. Mm-hmm. Þessan eru líka verið að tala það að þessi í rauninni konar eru kvattar til að fæða í gegnum fæðingavegin í staðin fyrir að fara í keisara, svona valkeisara og svoleiðis að því að allavega að mista okkar að reyna að fæða eðlilega vegna þess að þegar þá hittir fóstrið rétt að þarmaflóru fyrst. Wow. Þannig að það erfir að hluta til eitthvað, maður hélt sko fyrst áður fyrir að þarmurinn væri steríll og að það myndi bara kolonisérast þarmurinn af þeim hérna, bakterinn sem það hitti fyrst þegar það kemur út fæðingavegin. Og þess að hittir í rauninni fóstur annars konar bakteríur þegar það fer út kviðveggin vegna þess að það hittir það húðbakteríur og annars konar bakteríur. Og hérna, og myndar þar í rauninni kannski aðra flóru í sínu þarmakerfi. En svo áhugavert að þegar þarmaflóran, hún hefur ekki bara áhrif á sko, bólgumyndun í þörmum og, hérna, og meltingu, bætta meltingu og upptöku næringarefni og svoleiðis, heldur líka hefur hún eitthvað með holdafar fólks að gera. Það hefur verið hérna, gera rannsónir á rottum til dæmis sem voru, með, hérna, voru í ofþyngt og svo grannar rottur og það var skipt á sem sagt, þeim voru gefnar þarmaflóra frákvarðanar, bara saur var transplantað á milli og þessar stóru urðu grenri og þessar grenri urðu stórar. Er ekki alveg verið að gera þetta með fólk í dag? Jú, sko, fíkal transplant er notaði mitt í læknisfræðinni, sérstaklega ef að fólk er að glíma við mjög alvarlega þarmasýkingu og kannski lífshættulega sýkingu, sem að, til dæmis kallast Clostridium difficile sýking og þá er fólk kannski bara að missa rosa mikið af þunnum niðurgangi og bara tapa öllum sínum hérna jónum og söltum og vökva og þá er bara gripið til þess ráðs að flytja saur yfir og manneskjunni þar með bjargað. Já. Að því að þú leiðréttir flóruna hjá viðkomandi. Mm-hmm. Og þetta er alveg ótrúlega spennandi. Það er rosalega margt verið að skoða núna. Það er meiri sér sko, augnlæknar er að skoða tengsl við augnsjúkdóma. Það er kom kenning daginn að einhver flóra, einhverjum mikroorganismar í maganum geti mögulega haft eitthvað að segja fyrir þróun sko, Parkinsonveiki. Og það er sko ýmislegt svona í gangi sem hefur verið að skoða, sem er mjög spennandi. Það er það brain gut connection. Já, hefur heyrt já, þú hefur heyrt hana. Já, brain gut microbiome connection. Og fólk er bara að laga sko ólíklegustu hluti með einhverju svona, bara einhverju hérna, einhverju saurskiptum á fólki. Já, já, og þetta er svo ótrúlegt, þetta er svo stór magna fyrirbæri. Og hérna, og það getur að hluta til útskýrt hvers vegna holdafar virðist stundum erfast. Af því að barn erfir að hluta til örveruflóru frá móður sinni þegar það fæðist. Einmitt. Og hérna, og svo erum við þetta alltaf að bæta í flóruna í gegnum lífsleina og við þurfum að passa, þú veist, að vera ekki alltaf gjötna og óska eftir sýklalyfjum til dæmis og svoleiðis. Sem stein drepur þetta. Sem drepur nefnilega líka góðu flóruna þína. Og þessi röskun á hérna, flórunni, þessi dysbiosis, veldur einmitt, þú veist, þetta hefur svona dominó-effekt þú veist, þú ert með hérna betri nei, veri meltingu og veri upptöku næringarefna og þú þarf bólgur í þarmanna og bólgur, þú veist, ég lýsi svolítið bólgum sem svona viðvarandi negatíf stimulus á neikvætt áreiti á líkamann. Já. Og, veist, og það hefur
ýmsar afleiðingar að fer með sér að vera með krónískar bólgur í líkamanum. Það í rauninni minkar lífsgæðin töluvert og ég lýsi líka stundum svolítið fyrir fólk að þú veist, þú ert kannski með 1000 hermenn í ónæmiskerfinu og þú ert með 500 hermenn eða fleiri upptekna í að viðhalda halda bólgum niðri eða stússast eitthvað vasast í þeim og þá ertu svolítið með, þú veist, minni getu til að í rauninni takast á við það sem að ræðst á líkamæðin dagstælega eins og þú ert undir stöðugt, já þú ert bara undir mönnu þannig að þú ert stöðugt undir áhrifum Má ég þó tengja enn sinna hérna og það er sko bara og það ég, þú veist, þú ert auglýslega með mikinn áhuga á hérna myndun fósturs og bara í rauninni almennu heilbrigði en mér langar líka svona að tengja það og það sko fólk ekki að fara að breyta neinu eða finnst það ekki skiptað í máli og við erum að tala ég held að allt sem voru að segja hitti mjög sterkt í mark hjá konur sem ganga með börn sem dæmi vonandi já, einmitt, og þetta var það alla en þetta álíka við eins og ef þú ert með þessar 1000 hermenn og 500 eru uppteknir við að gera eitthvað vinna í bólgum þú veist, ef þú ert íþróttamaður og þið langar að vera sterkari eða þið langar að hlaupa hraðar eða stökkva herra þú veist, þá viltu vera með líkamanniðinum í liði ef þú ert námsmaður og ert að reyna að vera með gott minni og hugsa skýrt eða hvað sem ert að gera þetta skipti þig allt saman mjög miklu máli, þetta hefur áhrif á allan líkamann sem heild og sem eitt kerfi 100%. Og þetta er ekkert bara eitthvað svona þetta snýst myndun fóstursins þetta snýst bara hversu vel líkamann þinn bara hæfur í það sem þú ætlar að taka eða fyrir henni Nákvæmlega, hann er raunin bara eins og getur séð fyrir bara svona kerfi með fullt af tannhjólum og þau hafa öll einhverja funksjón og þau snúast öll saman þau tengjast öll á einhvern hátt þú getur ekki verið með eitt tannhjól sem að hættir að starfa þá stoppa öll hinn tannhjólin þetta hefur allt dómínó áhrif á allan líkamann þinn ef þú ert að passa upp á heilbrigðið eftir bestu getu þá mjög líklegt að þessi tannhjól snúist frekar smurt og fungir vel og líkamann getur varið sig gegn krabbameinum, gegn bólgusjúkdómum gegn alls konar vesenni sem það hefðir ekki þurft að takast á við og já, eins og ég segja áður þú veist, það eru þetta ekkert gefið en þú ert að gefa þér ákveðið forskot þú ert að vernda öll þín líffærakerfi eins vel og þú mögulega getur og þú ert allavega ekki að vísvitandi setja eitthvað niðurbrotsefni inn í líkamann sem að er að raska fullkominni starfsemi og eins og segir mitt, þú veist, íþróttamenn þetta er stór merkilegt hvernig þú getur bara gert líkamann í stakkbúin til að bara hlaupa mun hraðar undan ljóninu sem að fara, þú veist, í fight or flight og þú getur, þú veist, verið lift bíl ef að barnið þetta er fast undir bílnum að því að það er svo svakaleg buffersystem í líkamann sem gefa þér auka orku og niðurbrot sykrana sem að gefa þér auka orkubúst og svo er það ónæmiskerfið sem að er bara stór merkilegt bara það er ótrúlegt ónæmiskerfið og rauninni bara sko á það skilið bara sér umræði sko að því að bara það eitt bara það að þú getur verið að verja það kerfi það er bara mikils virði vegna þess að ónæmiskerfið bæði að vernda þig gegn sko þeim bakteríum og vírusum og sveppum öll sem að herja á þig dagstaglega en það líka verja þig gegn krabbameinsmyndun og frumum sem að eru að myndast sindurefni sem að mynda einhver, eða er mögulega einhver stökkbreyting sem á sér stað, eitthvað sem að gerist og ónæmiskerfið spottar bara herri, þú ert ekki einn á okkur þú ert eitthvað mjög skrýtin ég ætla að taka þig og ég ætla að brjóta þig niður og ég ætla bara að láta þig hverfa og þið langar að hjálpa þessu kerfi að vernda það og þú gerir það einmitt með góðri næringu, með því að vera ekki að þessu hormóntruflandi efni hafa meðal áhrif á ónæmiskerfi og það er mjög mikið af til dæmis þungmálmur og svona sem hafa neikvæð áhrif á ónæmiskerfi, þannig að ef við svona almennt séð að passa upp á heilsuna þá erum við að passa upp á ónæmiskerfi og ef við tökum dæmisögu sem við hefum rætt áður að þá er það svo, þetta er svo mikið þetta er svona eins og her svona háþróaður her sem að vinnu saman þegar að eitthvað ræðist á líkamann og ef við tökum bara mjög einfalda dæmi, þar sem að þú fær sára puttan, þá ertu búin að rjúfa
first line of defense eins og það kallast, þú veist, það bara fyrsta hérna vörnin þín er húðin og hérna og bakteríurnar sem á húðinni í rauninni. Þú ert í rauninni með örveruflóru þar líka. Og hún er rofin og þá flæða hérna bakteríurnar inn og fyrst eru þar svona svolítið undir radarnum og er ekkert að malda miklu með usla og svo eru svona verðirnir sem eru þarna fyrst sem það mæta sem eru makrófages eða svona risafrumur svona verðir og þeir geta bara sogað í sig batteríunar bara 100 kannski stykki og geta oft keft bara sko sýkingu sjálfur þannig að þú kannski fær rifa á puttan og fær einhver sýkingu í það og hérna svo þegar þetta er búið að vera undir að þannig smá tíma þá hérna sjáði kannski þeir ekki alveg að ráða við sýkinguna og þá kalla þeir eftir neutrophiles eða neftrofílum Og þeir eru bara heyrðu strákar við þurfum hérna bakka upp og við þurfum líka bakka upp frá hérna blóðrásinni við þurfum vökva til að búa til svona varnarvegg þannig að það myndast smá bólga í þessu sári. Og hérna og svo koma þessi neftrófílar og þeir eru sko gjössalega morðóðir þetta allt með sko af því frumurnar eru sko þar eru alltaf 20 mismunandi frumur en þær eru kannski með fjögur hlutverk hver með eitt aðal hlutverk og svo kannski þrjú auka hlutverk og þetta er drápsfruma. Og þeir koma bara og drepa allt bara sem að vegi þeir verður. Og hérna og þær eru svo morðóðar að þær drepa líka sko heilbrigðarfrumur. Og þær eru svo hættulegar að hérna og morðóðar að þær eru raunir sko prógrammerar til að fremja sjálfsmorð eftir nokkra daga af því að þær eru bara á útdómnu fyrir að drepa allt sem vegið þær verður. Og hérna og svo þegar þetta kannski ekki nóg þá segja strákarnir þú veist okay heyrðu við þurfum meira backup við þurfum að kalla í gafnaljósin og þá koma dendritic cells sem eru hérna gafnaljósin í ónæmiskerfinu okkar og þeir koma hérna þar og taka sýni frá sko hérna boðflennunni taka sýni brjóta hana niður í líkamanum og eða sérst brjóta hana inn í sér og niður og sýna hana svo utan á sérst bara á hausnum og sýna bara herri, við erum hérna með þennan hérna skaðvald ég ætla að fara með hann inn í eitlana og hitta tíðfrumunnar þetta er sko, þetta ljóman er svo ekki lega sá en við fara inn og í eitilin og hitta tíðfrumunnar Og er bara komin strákar, hérna, kannast eitthvað við þetta hérna, við erum hérna með hérna boðflennu og þá koma sérst þessar tefrumur og það verður svona eins og mats, þú veist, líkill í skráakat og þá fjölga þær sér gríðalega hratt þessar tefrumur og þær skipta sér þrjá hópa með þessar, þú veist, ok, villum að vera hérna memoryfrumur, villum að mun eftir þessar sýkingu, næst þegar hún kemur, þá fáum við ekki sýkingu, þá kæfum við hana bara strax í byrjun. Svo eru aðrar sem að fara á vígvöllin og hjálpa til og svo er þriðji hópurinn og hann fer og lætur sko B-frumunnar vita. Og B-frumunnar, þær fara að byrja búið til mótefni. Og þetta er, já, þær eru svona eins og efnaversmiða sem að búið til mótefni. Og það þannig er mitt sem að sko bóluefni virkar. Við erum að búa til, virkja öll þessi kerfi til að búa til mótefni og búa til memoryfrumur og búa til allt sem að verndar okkur svo síðar meir. Mm. Og þú sér það, þú veist, þetta er lífsnauðsynlegt fyrirbæri í líkamanum. Gjössanlega stór magnað fyrirbæri. Og við erum bara eitthvað, svo í sex tíma... fá mig kippa bjóri kvöld og reykja pakka sígrettum og bara, og meðan er þetta í gangi og það fengst litla skráma og puttan Já, á meðan er þetta í gangi það nákvæmlega það sem í gangi og hérna, og maður verður svo maður verður svo fascinærar af líkamannum þegar maður er að læra um hann og hérna, og það er svo margt annað úti sem að, veist, sem að maður er alltaf að læra eitthvað nýtt, sko veist, og maður gleymir svo alveg að hérna, stundum að leiða hugan að því að það sé eitthvað svona svakalegt að núti sem að, eða nei, í líkamanum segi sem að er svona lífsnauðsilegt og maður svona, maður þarf stundum bara svona svolítið svona að taka utan og sjálfa sig og svona, þú stendur þig vel, þú ert að gera það gott Einmitt. Kæri líkami En finnst þér, sko, ég svona, mér finnst líka mikilvægt að fólk geti tekið eitthvað út úr því að heyra þetta og þú ert náttúrulega búin að hérna, skilja eftir bita endalsa bita af hérna, upplýsingum til þess að nýta sér, til þess að hjálpa líkamannum finnst þér verið eitthvað svona stærstu hlutinni sem þú getur gert til þess að hjálpa líkamannum eða bara lifa heilbrigðu lífi veist, ertu til að fara aðeins yfir þá með mér aftur, að við svona undirstrykum það mikilvæga okay. Við skulum, lausna mið skulum vera, okay, við skulum hérna taka þetta bara svona, í svona mjög einfölduð máli þá skulum bara súma aðeins út bara aðeins og hugsa það að í hvert sinn sem við fjarlægjumst náttúruna og því meira sem við fjarlægjumst náttúruna því verri erum við stödd það bara bottom line okay. Það eru milljón vörur á markaði sem eiga
auðveldaði lífið, þú átt að ilma vel, þú átt að vera strektur og flottur, þá að vera að þrýfa bíliðin, þrýfa fötin, gera fötin, vasselt, allt sem við erum búin að fara hans yfir. Einmitt. Ok, allt þetta, hagnýtu eiginleikar sem að vöru hafa, geyma matiðin í plastboksum, þú veist, fara í ræktina, vera með plastbrúsan, ok, fjandakotnið, komi ljós, BPA er skaðalegt, við erum að skipta því út, ok, nei, þá hugsa ég bara, nei, það hefur sýnt sig að plastefnið BPA var hormonatruflandi, þá fór markaðurinn og svaraði strax og sagði, ok, við erum með BPA frýtt plast. Ég held að ég var upplýstu neytandi þá, kefti BPA frýjan brúsa til dæmis, kefti ég veit að fólk var að kaupa BPA frýja pela og svona, að því að BPA losna líka frekar í vöruna þegar varan hituð í plastinu, þannig að fólk var að gefa kannski börnunum sinnum heita mjólki pela svona fullur af hormonatruflandi efnum og hérna, og þá kemur aftur einhver vara á markað, eins og BPA frýtt plast, sem var þá bara, þá notaði innæruninni bara BPS og BPF í staðinn, sem hefur svo síðan með reynst, já, hormontriplandi, að minnst að kosti BPS-ið. Þannig að ég hugsa bara, ok, nei, ég ætla bara að vera svolítið tortryggir neytandi. Ég ætla bara að vera svolítið svona, hvað ég að segja, bara svolítið svona varkár. Mm-hmm. Og það alveg ástæðlega að vera varkár. Og hérna, og þá bara hugsa ég, ok, ég ætla að reyna bara að halda tengingunum við náttúruna svolítið. Ég ætla bara að finna allt það góða sem náttúran gefur af sér og það finna er að það verður líka með tímanum betra bragðið og það verður bara allt einhvern veginn betra og líðaninn verður betri og svo automatist þá kannski ég bara, já, kemur bara betri einbytting í kjölfarið vegna þess að það ýmislegt líka í hérna, vörum sem að getur trublað einbyttingu hjá fólki mm-hmm. og hérna, og bara, manni líður bara betur mm-hmm. ok, svo það er eitt, það er mataræðið ok, það eru ýmis aukaefni í mat annars konar aukaefni, ekki bara skortireitur, það eru líka nítrit í hérna í kjötvörum eins og pepperoni pulsur og hérna, og svona vara sem á að haldast rauð, af því að hún er miklu girnilegri þegar hún er rauð mm-hmm. en nú búið að setja þetta list, á, hérna, á lista yfir possible carcinogen eða þess að það sé líklega krabbameinsvaldandi og þannig að ég hugsaði mitt, ok, mjög unnin vara sem inniheldur kannski líka akrylamíð og PAH efni, akrylamíð er sko, þetta eru líka aukaefni í mat og ef við hérna ef við forðumst allt svona sem mjög unnið að þá erum við svolítið að forðast akrylamíð og hérna og PAH efni líka. Mér er svolítið skemmtilegt þegar þú tala með matina hérna, ég var með hann Sigga Ragnar sem er þrýþrjóttar gæi hérna í síðustöku og er bara besti þrýþrjóttamaður landsins mm-hmm. og hann vill bara náði besta út úr líkamannum sínum mm-hmm. og besta og mesta og þú veist og hann var með sama, hann var að hamra á því þú veist, mm-hmm. óunnin mm-hmm. matur og er bara svona hreinar afurðir mm-hmm. og þú veist, og það er kannski meira frá því sjónarhorni bara, hey, þú veist kolvetnin þarna og upptakan á þeim og próteinin og allt þetta, já. En það er líka svo gaman að heyra sko að þú ert síðan með eitthvað allt annan vinkil sem já, er eins og er að halda vörni rauðri eða hvað já, og lausnin er samt svo sama bara já, fara meira í náttúrulega og upprunulega mynd algjörlega, og veist við erum bara einhvern veginn búin að fjarlægast náttúrna svolítið mikið, finnst mér við erum rosalega mikið, veist, af hverju til þeimst þarf alltaf að vera svona ógæsla sætt af hverju þurfum svona mikið af sætuefnum og mikið af sýkri og mikið af öllu, mikið af aukaefnum mikið af asólítarefnum, af hverju þarf nammi að vera svona skert á litin asólítarefni er líka annað dæmi um aukaefni í mat sem að, þú veist það er búið að setja reglur það að það er merkja vörur með asólítarefnum could cause behavioral problems in children eða hérna á íslensku er það neikvað hérna áhrif á að hegðun barna eitthvað svona en ég meina veist þú um einhvern sem hefur lesið þetta auðan á namminu sínu eða hefur séð svona merkingu í nammi barnum bara ekki nokkuð skapa hlut og hérna og þetta akrylami sem ég var nefna áðan og hérna og aukaefnin í mat veist, þetta er til dæmis líka í unni matvöru sem við kannski erum kannski ekki alveg við hugsum kannski ekki alveg um sko allan skala þegar við hugsaum unna vöru og þá langar maður að nefna þetta akrylamíð en þetta er sérst efni sem að myndast bæði við líka í tóbaksreik en líka í matvælum og þetta myndast í matvælum sem að eru mjög kolvetnarík og eru hituð yfir 120 gráður og þá erum við að tala svona hluti sem verða stökkir til dæmis veist, kex, snakk, franskar og bara svona
er svona krispi nammi, þú veist, og svo er í hérna í Maltesers og allt þetta, þetta krispi dót. Og þetta efni hefur verið krabbameinsvaldandi í dýrarannsóknum og rannsóknir og fólki hafa bæði sínt fram á reyndar sko hafa sínt bæði fram á skaðlega áhrif og engin áhrif en hérna en neikvæðan áhrif sem hafa fundist eru sérst skaðlega áhrif á erfðaefni og taugakerfi. Og þetta er sérst allt sem er í rauninni þúst steikt, bakað, grillað, djúpsteikt, þetta stökkat út. Og svo er það pH efnin sem eru líka og þetta er í rauninni þúst já by the way þetta er náttúrulega vörur sem að þú finnur ekkert í náttúrunni. Nei. Þú finnur ekkert franska kartöflur eða hérna hvað heitir það svona snakk chips þúst þú finnur það ekkert í því formi út í náttúrunni. Mm. En hérna svo er það pH efnin. Og það er mjög stór flokkur efna, það er yfir 100 efni, en þau myndast bæði í umhverfinu sem einhvers konar mengun, en líka við eldun matar. Og uppsprettur í umhverfismenguninni, sem er by the way þetta sem við höfum kannski svolítið litla stjórn á, eins og við tölum aðan, hellist í glasi okkar án þess að við höfum eitthvað mikið það að segja, að þá voru það gufur frá húsitun með kolum, olíu og timbri, útblástur skufur frá bílum, losun frá virkjunum og sorpbrennslustöðum og svoleiðis og svo líka kemur mengun frá eins og til dæmis hérna olíuskipum og borpullum og svoleiðis. Já. Og þetta er svona ákveðin mengun sem að verður og hérna og við höfum ekki mikið, hérna, mikið að segja þar, en svo myndast þetta í mat þegar við erum að grilla og reykja og þurrka mat og mikið reyktur matur. Og þetta getur líka valdið stökkbreytingum að erfðaefninu. Þannig að þarna aftur erum við að hugsa sko, ok, við gerum alveg vel við okkur stundum og fáum okkur, þú veist, við grillum alveg og hérna, fáum okkur reiktan mat og svona. En ef við vitum af því að það geta myndast þannig að pH-efni, þá erum við kannski ekki að dæla því bókstaflega í okkur. Veist, við erum kannski ekki að grilla hver með einasta degi á sumrin og veist, við erum kannski aðeins að fara aftur í það að hérna, leita svolítið í að borða meira grænmeti og okkur svoleiðis, þú veist, baunarétti og alls konar svoleiðis, þannig að upprunalegt form, mjög gott og hérna lífrænt helst en ef að, já, kíkja á listan Dirty Dozen, Clean 15 hvað er mikilvægast að kaupa lífrænt? Hvað er mest sprautað? Hvar komast börnin mín í tæri við mjög mikið af sprautuðum efnum, þessar sprautu eitri það er í jarðaberjum berjum að allir tærunni eplum, perum sem að skordýr elska og sko matís sem að sérum hérna hér á landi, sérum að greina vörur sem koma enga við erum alltaf með fullt af innfluttum vörum við erum ekki að gleyma því að það eru efni sem eru kannski bönnuð í Evrópu leið annars staðar í heiminum, innflutta vörur og eiga raunin að vera undir eftirlíti en sleppa oft í gegn, þannig að við verðum oft fyrir sko áhrifum efna sem eiga raunin ekkert að vera hérna og matís sérum í raunin að taka sýni og hérna, búa til svona skýslu yfir það hvað er að greinast inn á hún er oft, þar eru oft að finnast efni, svo sko mast gefur sem, sko, skýslu um það sem að kemur ljósina og hérna og það hefur fundist hérna klórpyrifós sem að við myndist á hérna fyrir í þættinum sem að er afskaplega skaðalegt taugakerfi í fóstrum og fleiri margskonar neikvað áhrif og þetta hefur greinst hérna til dæmis í hérna í alls konar vörum eins og til dæmis í hérna mandarínum þegar að jóla, þú veist, í kringu jólin, það er svo mikið af mandarínum og þá, þú veist, taka ég kannski sýni frá einhverjum ákveðnum hérna innflytendum, en kannski ekki öllum og þarna leynist ýmislegt, það eru oft mjög sprautaðar mandarínunar, þannig að ok, hvað getur maður þá, þú veist, hvað getur maður þá gert, ok ég tók bara einhverjum þar á að ég þreif þær að utan áður en ég lefði börnunum mínum að handfjalla þær. Það er til leiðbeiningur neittinu hvernig maður á að þrýfa ávexti og svoleiðis. Ég man þegar ég átti heim í Danmörku, þá gæti ég farið bara í heilsubúðuna og keift sérstakt grammitis sápu. Kannski það hægt hérna heima líka, ég veit ekki. Alls verið verið að hérna, kanna í á staði sem hægt að finna það eins og heilsuhúsinu eða vistveru eða fleiri góðum stöðum sem maður að spretta fram hérna á Íslandi. Og hérna, já, þannig að þú veist, þegar maður getur ekki fengið eitthvað óspreitað, þá getur maður kannski reynt að þrýfa það eða allavega að skera utan að hýðið eða eitthvað svoleiðis. Mm. Það er einlaust. Þannig að þú veist, maður bægir svona aðeins hættunni frá þar. Ok. Og einmitt, reynt form og passa að þetta stóra líffæri húðin sem dregur inn að þú veist, í rauninni hvert skipti sem þú ert að sleppa því að setja eitthvað á þig, þá ert að vinna.
okay. Minni meira, okay. Skilur við. Ekki vera, eins og konur, það er spraut á sig ilvatni, svo setja það á sig rakakrem, það setja á sig make, það setja á sig púður, augnskugga, maskara, eitthvað. Svo setja það kannski hárspray hárið og það standa inn í hárspray gufunni og anda að sér og taka inn í gegnum hérna, þalutin og annað í gegnum hérna, slímhúðina. Og kannski bara bakka aðeins hvað þarf ég raunverulega að halda inn á? Þarf ég, geti kannski keft mér umhverfisvænan deodorant, eitthvað sem er, þú veist, kannski sem ég nota daglega og ég geti hugsa, ok, geti það mögulega að vera dæli í glasi mitt, eitrumna glasi mitt, að hverju með einasta degi? Geti fundið eitthvað betri lust þar? Og geturðu svarað því? Er hægt að finna betri lausnir? Er þetta bara fyrir gaura svitalita yfir Já, og allt þetta? Já, elska mín, það er sko meira að segja búið að bæta úrvalið, sko það er náttúrulega í heilsuhúsinu og svoleiðstöðum, vistveru og hérna og svona verslunum sem eru sérhæðir í þessu, en svo líka að vera auka úrvalið núna bara í Netto og Krónunni. Ég veit að Englemark hérna merki sem er svansmert svansvottamerki. Það er í miklu úrvalið í Netto til dæmis. Og þar er hægt að kaupa raksabu og þar er hægt að kaupa deodorant og svo lærði ég reyndar eitt í hérna bumbuhóp daginn, mjög áhugavert að hérna að konur sem eru í miklum hormónasveiflum þær fá oft svona sérstaklega mikla svitaframleiðslu og konur lýsa stundum bara svona ég alltaf alveg að kapna og svitna miklu meira en vanalega og bara og svo vilja þær ekki, þú veist, í mitt sumar eru með þetta og vil ekki nota svitaleið þegar með göngunum svona og þá og það var meira þess að utan sko eiturefna umræði, það var bara í rauninni hvað er mest áhrifaríkt hérna, hvað getum við notað og þá hérna, var talað að taka sítrónu, bara reyna sítrónu og krista sítrónusafa og setja undir hendurnar í smá tíma og þvo svo í burtu með sápu og það hefur sko langvarandi áhrif þú veist, þá ertu í nokkra daga eftir á með minni svitalykt. Já. Já, konur hafa stundum kvarta undan þessu, gerist eitthvað, það einhver hormónatengt breyting á svitalykt sem að sumar konur hérna finna fyrir. Og ég hef heyrt að þetta sé bara mjög áhrifaríkt. Þannig að hérna með svansvottaðri sápu væntanlega sem að yes, þú er mjög fljótur að læra snorri mín. Það er mjög fljótt, þú er mjög gott hjá þér. Já, klárlega með hérna með svansmestri sápu. Og hérna og svo bara þú veist einmitt þetta með hreinsefnin. Erum við að fara að skúra gólfið, kíkjum aðeins aftan á hérna leiðbeiningarnar aftan á. Eru milljón efniðan aftan á sem að ég get ekki eins og borið fram einhver manngerð tilbúin efni mm-hmm. sem ég svo að fara að setja í fötu og fara að dýfa puttunum honni og vinda tuskuna úr og taka í gegnum húðina eða er ég kannski bara til í að finna einhverja lausn með, þú veist, do it yourself, eitthvað með matasóta, sítrún og ediki, eitthvað sem ég get notað í staðinn fyrir þetta eitra hreinsefniðina sem ég get svo sleppt að skola og henda honni í klósettið og skola úti í náttúruna. Veist, þarf ég allt þetta? Þarf ég allan öll þessi föt? Til dæmis þarf ég svona mikið af fötum og mikið af gerfefni að geti ég kannski bara valið flíkandi mínar eftir hérna, þú veist, það er til svansmert, nei, hérna, ekosert föt, þú veist, það er til lífrænt fatnaður. Það er svona aðeins að aukast úrvalið þar og ég sé það meira þess að hjá stóru keðjunum og maður er alltaf að greiða atkvæði þegar maður kaupir. Mm. Veist, maður er bara, fyllist bara svona von þegar maður sér að það er að koma vörur og þá stiðum maður það. Og maður, veist, því meira sem að keifta því opnari verður markaðan fyrir þessu og, hérna, og fjöldin allir af vörum kemur á markað og úrvalið batnar. Þannig að það er eitt líka veist, að velja fatta þessin vel. Svo annað sem ég langar að nefna, að því við vorum að nefna eldvarnarefni áðan og núna að því við erum að tala húðina og hvað hún tekur mikið upp, sko, konur þurfa sérstaklega líka og konur og menn sem eru að kaupa sér ný föt, þurfa að hugsa sér að, sko, að þarna er fullt af efnum, það er náttúrulega fullt af efnum í fata og textil innanum. Mörg hver mjög skaðleg og það má sjá ummerki þess út í heimi það sem að búa menga ár með sko hryllilegum hætti það sést bara eitthvað svona drullu svað með fullta litarefnum og hormónutruflandi áhrifum á fiska og fuglalíf og það er bara löngsaga en maður er svolítið einmitt svolítið svona lokar augunum fyrir því sem að maður er óþægilegt að vita sko. Aðe. En hérna en þarna er iðnaður sem að nota mikið af efnum og meðal annars eldvarnarefni. Þannig að þegar þú kaupir flík, þá eru ágætis líkur á því að þarna hafi verið sprautað eldvarnarefnum yfir fatnaðin í versmiðinni á meðan að hérna,
fatnaður um að geymdu þar vegna þess að það er svo mikið fjárhagslegt tjón ef að það kviknar í vesmiðinu og það kviknar í öllu. Þannig að þetta er allt yfirsprautað af eldvarnarefnum. Þannig að bara eitt ráð, af því að nú erum við að tala ráðin, bara vita það að það þarna geti verið váhrif, exposure, útsetning, efna með fötum, að bara þrýfa fötin rosa vel áður en þú notaði fyrsta skipti. Þrýfa þau að sjálfsögum eins og ansmætti þvottaefni en skilur mig að þú sért ekki að kaupa ný föt á þig eða barnið þitt og fara í það strax að þegar maður og gjarna og þú veist þetta er allt svo flott þegar þetta kemur úr búðinni og ég sérstaklega óléttar konur þú veist, ekki kaupa ný föt og óléttar konur gera líka oft óléttar hérna, óléttir foreldrar sem er að hérna, undirbúa komi bass eru oft að hérna, gera og græja barnaherbergið kaupa alls konar nýja innanstokksmuni sem að gefa frá sér formaldi því gufur og mála herbyggi með hérna, málingu sem er mögulega skaðleg og það mettar lofti með svona ákveðnum efnum svo setur það teppi og gólfi og þar koma hérna, leysast efni frá teppinu sem að mettar hérna, andrúslofti í rýminu. Þannig að þarna er svolítið svona, ok, kannski bara mjög gott að staldra hans við að hugsa þrjóðu svona mikið nýtt, getum við nýtt, þú veist, það er ótrúlega jákvætt til dæmis í þessari umræði að fá hérna, notaðar notuð húsgögn rúm sem búið að þú veist, gasa hérna skaðlegu gufunum í burtu þannig að þú veist, þú færðir henni ekki allt alveg glænýtt inn í herbergi það er líka hægt að kaupa umhverfisvæna málingu til dæmis Já. Veist, nota umhverfisvæna málingu í barnaherbergi það er frábær leið til að minnka efna áhrif og einmitt passa að vera ekki svona gjarn á að bara nýtt, hendum þessu, nýtt, út með þetta, fangum þetta, lökkum þetta, gerum þetta, græjum þetta, þú veist, maður þarf svolítið svona aðeins að finna aftur þessa svona tengingu við bara náttúruna með því að hugsa, ok, ég er í alvörunni að valda minni skaða á náttúruna ef ég er að nýta barnarúmi sem að systir mín notaði fyrir sínbönn, þú veist, ég þarf ekki nýjasta rúmið í þessari design booth af því að það er í rauninni bara mögulega skaðlega fyrir mig og barnið mitt að hafa allt þetta nýja dótið inni og alla þessar nýju bangsa og þessi fyllefni og hvað er í þessum hérna brjóstakjafapúða keypti ég vottaðan brjóstakjafapúða eða er ég það er að fá glerpela til dæmis börnin mín hafa bæði drukkið úr glerpelum það er töluvert úrvala því hérna heima bæði í sko ég, það er í fífunni og barnið okkar og það er í bara, jú neymit, sko, ég held bara alls þar í rauninni. En má ég það spyrja þig, finnst að þú passar svona vel upp á þetta? Mm-hmm. Ég, fyrir ekki, eitt sem ég ætla líka skjóðan í, hérna, appið aftur, undirstreka það. Já. Það er mjög upplýsandi og sniður. Það er mjög upplýsandi. Svo er, sko, það heitir Think Dirty Shop Clean. Clean, já. Svo er European Working Group með app líka sem að, hérna, leiðbeinir um sólarvörn og hvað sólarvörn ber að nota vegna þess að surprise, surprise, eru líka skaðlega efni í sólavörn, ef þú velur hana ekki rétt. Það er mikið trend núna, nú er fólk að segja, herri já, ég ætla að velja það að húði mín sé, hérna, góð til sjötugs og ég ætla að bera á mig sólavörn, út af það eru skaðlega geislar og frá sólinni sem koma og jafnvel á Íslandi og jafnvel þó þessi skía og allt þetta og það er kannski allt satt og rétt, alveg eins og þegar einhver segir ég vil gera hann sófa vasseldan með því að úðursvefna á hann, nú er hann orðin vasseldur og fráhrindandi, þetta er allt rétt en það er einhver fórnarkostnaður hann Já, það er einhver fórnarkostnaður en með til dæmis sólavörnina, þú veist þar hefur svona ákveðin skala sem þú getur valið, þú getur valið sólavörn sem að inniheldur bæði þaluta því að það er rosa velliktandi vara og svo getur við valið sólavörn sem er sko með A-vitamín skilt efni í sem að margir settu rosa glaðir á sig að þeir heldur að þið var að því að A-vitamín tengist oft sko, þú veist, stinnleika húðanar, fólk heldur að sé að verja hérna, verja sig ekstra vel þegar það er með svona A-vitamín skilt efni og hérna, og svo reyndist það vera sko, valda sinduröfnum myndun sinduröfna í húðinni og þá í rauninni stuðlar að myndun krabbameina í staðinn, en svo getur farið allt á hinn endan á skalanum og valið þá svansmert en svo getur farið alveg all the way og sagt bara, ég ætla ekki að vera neitt rosalega lengi út í sólinni og ég ætla að verja mig ekki með kremum heldur með fatnaði og þú veist, hérna skýli hérna, hva, þú veist derúa eða eða svona skyggni, svona sólskyggni okay. Þú veist, þú getur farið all the way þú getur verið einhver staðar inn á milli og þú getur bara farið full blown hérna, þú veist, ilmefni og avitaminskildi efni og alls konar þú veist. Einmitt. En bara það fólk viti fá þess að flugu í hausinn, aha, hér er eitthvað
product. Það er fullt af efnum í því, sé ég, því snýðis við, eða, ok. Gæti verið einhver annar kostur. Og, veist, og European Working Group er svolítið með, hérna, það heitir Skin Deep, minnum mig. Það er efni, nei, hérna, app sem að leiðbeinir um notkun fyrir húðina. Svo er annað app sem að kom frekar nýlega, sem að, hvað hét það? Það hét eitthvað Chemilex, minnum mig. Chemilex, en þú veist, þetta þarf ekki annað en bara eitt Google. Já. Og hérna, ég er svolítið ekki, hérna, ég kannski ekki með þetta alveg svona on top of my mind af því að ég bara komin sko á þann stað að ég að bæta svo fáu við, ég ekki mitt. Alltaf að nota þessu upp. Nákvæmlega. Ég bara einhvern veginn komin á þann stað að ég veit bara að hérna, ég labba framhjá vörum í búðinni og ég líti á allar hreinsivörurnar, allar góðstrykkina, allt þetta, allar þessar unnuvörur og ég bara svona, ég fer bara á einhvern x hérna, lítinn spot í búðinni sem ég treysti vörunum sem ég vil kaupa, allt hitt fyrir mér er bara, veist, ég myndi ekki potið með priki, sko. Þess að langa mér að spyrja þig, mm-hmm. Þú virðist vera með þetta svolítið á lás og fólk sem er að hérna, hlusta á þetta það hugsa kannski heyra ok, wow, hann nú næs að ná bara 10% með því sem hún er að gera. Já, já. Hver er ávinningurinn fyrir þig? Finnurðu fyrir einhverju núna í daglegu lífi, þú veist, ég veit úr saman eins og að meðgangaðin til dæmis, hún gekk vel og ég veit að þú getur ekkert sagt eitthvað, mm-hmm. Það er út af því að gera þetta og þetta, mm-hmm. En þetta hefur þú svona, þú gerir ráð fyrir því að eitthvað af þessu sé að skila ákveðnum ávinningi. Já. Getur hans talað bara frá þinni hlið, bara hver ávinningurinn er, annar en sá bara, þú veist, langtíma heilsa og heilbrigði. Já, við skulum allavega vona það, ég fái langtíma heilsa og heilbrigði, þú veist, það er ekkert alveg gefið, en ég, hérna, og ég, eins og ég segi, ég hef tekið slæmar ákvarðan í lífinu og það munu mögulega hafa eitthvað afleiðingar för með sér seinna mér, ég veit það ekki, en bara vonum ekki, ég allavega að vinna í því að halda eitrumnaglasinu mínu í lagi. En klárlega, þá finn ég sko, ég finn bæði andlegan ávinning og ég finn líkanlegan ávinning og eins og við nefndum stuttlega hérna, í byrjun podcastsins, þá þessir sko neikvæði áhrif sem fólk er aftur að tala um endalausi, þreita, orkuleysi, nennir ekki að sinna áhugamálum sínum, ég finn bara fyrir endalausu orku, ég hef einbyttingu í lagi núna fyrir utan ákveði lítið tímabila á meðgöngunum minni, það sem er mjög ekki vel að því að hérna, ég var bara undir ómiklu álagi, en hérna, ég finn bara fyrir aukinni hérna, eftirtekt og bara einbyttingu og elska að sinna áhugamálum mínum, hef endalaus orku til að fara og hérna, ég elska að dansa til dæmis og elska að gera svo marga hluti og núna til dæmis er ég að gera mig námskeiði af því að hérna, það var draumur hjá mér og svo fullt af svona áhugamálum sem að vakna hjá mér sem ég hef áhuga á að sinna og ég get lesið endalaust um umhverfislæknisfræði til dæmis. Það er svo gaman að finna fyrir því að mann líður vel í eigin skinni og maður bara getur sinnt því sem mann langar að sinna. Svo finn ég það á börnunum mínum, ég meina þær eru enn sem komið eru að bara allt gengið svakalega vel með þær bara gerist nánast ekki að þær séu með sko hori eða neinveikindi og eru ofbúslega skýrar og bráþroska og hérna að sérstaklega eldri stelpa mín sem að sko hún er algjört bara, hún er alveg dásanleg og ég get ekki fullyrt að það veist hvað hérna, en hérna og auðvitað er ég ekki hlutlega svo og hérna, og finnst hún auðvitað bara fylgkomist í heiminum, en hérna en ég finn bara að það er jafnvægi í líkamanum og það er mér finnst ofbáslega gott að fá mér, þú veist, ég finn bara, mér finnst bara ég sem borða vassmelónum, mér finnst hún bara styrlaslega góð og allir ávextir sem innbyrði, ég fæ bara svona, einhvern veginn nýt þess að borða og ég finn ekki fyrir svona þörf í neitt, eins og þetta kreif sem að fólk fær svo oft og jújú, ég var á meðgöngunni, ég fann alveg fyrir einhverjum breytingum og okkur svona, en svona in general, þú veist, þá líður mér bara óbúslega vel í einskinni, mm-hmm. Ég verð nánast aldrei veik, ég er að vona að ég fái ekki, eða ég er að reyna að fyrirbyggja að minnstakosti einhvern alvarlegan kvilla síðan mér og hérna, og hinga til, þú veist, þá bara gengur allt vel með í sambandi við, þú veist, hormónakerfið, æxlunarkerfið með bara meltinguna, hún er bara alveg, þú veist, með magustáli, það er aldrei neitt að mér í maga, aldrei með magaverki eða neitt svoleiðis, þannig að, jú, ég held að sé ekki tilviljun að manni líði vel, mm-hmm. Og ég held að sé ekki tilviljun að maður hafi orkuna, að maður glím ekki við
höfuverki eða mikla bólgur eða magaverki eða eitthvað svoleiðis. Og hérna og þetta og þessi skilaboð til fólks, þú veist, ég ekki að segja fólki þessa hluti, sjáðu hvernig mér líður svo. Ég að reyna að segja, þú veist, hér ég með verkfæri og ef þú nota þau, þá í rauninni það alltaf win-win fyrir því að komast að því, hvort það gera eitthvað gott fyrir því að breyta hans til, bakka aðeins, taka grófur út, borða hreinna, það alltaf einhver ávinningu fyrir þig og þú getur reynt að komast að hver hann fyrir þig. Og mínar upplýsingar eru ekki að fá fólk til að finnast einhverja skömmustu til, ég ekki að benda fólki á að þú vorst að gera fullt vitlaust hérna. Þú vorst að gera allt rangt hérna í sambandi við barni. Þú vorst að gera allt hérna bara alveg, það allt ómögulegt sem þú vorst að gera og hvernig dettu þetta í hug og svona. Fólk á að, þegar ég að halda þess að fyrirlesta til dæmis, þú vorst að langa með fólk lappi út með þessa tilfinningu bara svona vá, þetta bara svona ákveðið svona svolítið frelsandi tilfinning að vera bara svona, ég, hérna, ég þarf kannski ekki bara að treysta á og vona og krossa fingur að ég sé mér nógu góð gen og ég sé nógu heppin og ég lendi ekki hinn á þessu að ég hef actually einhver völd hérna og það var, svolítið áhugavert að það var einmitt þessu til stuðnings það var rannsókn sem var gerð á hérna, sem ég hef stundum talað í hérna, við fólk að hérna, frá Stony Brook háskólanum í New York 2016 sem að byrti í rauninni bara niðurstöður þá gerði svona stóra umfangsmikla rannsókn á einmitt umhverfis þáttum sem að hafa áhrif á heilsu fólks og þá aðalega að vera einblýna á myndun krabbameina og þá var þeirra niðurstaða að þegar þú ert að mynda krabbamein líkamann þá það í alltaf 70-90% tilfella vegna einhverja utanakomandi þáttar og þarna færð þú bara gjörðu svo vel hérna fullt af völdum fyrir þig þar sem að þú getur haft eitthvað að segja og ég veit ekki hvort að við séð til dæmis þáttir hann að lifum lengur frábæri þættir sem já, að fara íslensku, á Blue Zones það sem að þú veist það er hægt að vera 94-ara vaskreitu töffari sem að labbar þú veist, hérna, daginn út á daginn finnur ekki fyrir hérna verkjum eða þreytu eða orkuleysi hann er 94-ara það er nefnilega vonin sko að gefa fólk, ég dyrkaði við það að þau voru að fara á þessi svæði þarna og sýna eitthvað bara gamalt fólk sem var bara í S-inu sínu og var bara geggjað og maður bara svona, já, alveg rétt, þú veist, þú þetta er líka hægt, það er alveg hægt að vinna sér þetta inn í hægt og vera með sjálfum sér í liði og það getur bara að skila sér í þessu. Já, þú veist, það er ekkit óhugsandi, þú þarft ekki að, þú veist, það er svo hálfpartin orðið svona smá svona í rauninni, hvað segir maður, þú veist, það er rauninni búist við því svolítið að fólk sé á, bara komið á einhvern ákveðin lifja lista bara, þú veist, fyrir sjötugt. Veist, og fólk var bara svona, vá, hún er ekki á neinum lifjum 70 ára gamall en við erum svolítið svona öfusnúið sko, að við missum einhvern veginn trúna á að við getum orðið rosa gömul og við getum hérna haldið okkur hraustum þannig er margt sem spila saman auðvitað og mörg púsluspil og þau eru misstór og misveigamikil þessi púsl en þú veist, hvað fyrst í vöggugjöf hvað er í erðaefninu einu og hvaða hérna, umhverfisáhrif getur ekki stjórnað og hvaða umhverfisáhrif ert að hérna, verða fyrir umhverfisáhrifum ert að verða fyrir sem hún getur stjórnað og hérna og svo er líka, þú veist, alltaf annað þessu andlegt og núna þetta nýja með tæknina og með hérna þú veist, öll þessi snjalltæki og það áreiti sem kemur og stresshormónið sem að fer upp þegar þú ert með öll þessi tæki og gadget í kringum þig og það er svona sama vandamál svona sambland, þú veist. Út af því að það er eins sko, þú veist, þú skjárinn er hægt og rólega að rugla eitthvað í systeminni hjá þér og hann er bara, þú veist, að einhverju leiti því miður þá er þetta ekki að, svona, hvað segir maður þetta er ekki að raðvinnur skaði, þú veist, þetta gerist ekki strax og það er svona áttar maður sig ekki á hættunni eins með eiturefni, þú verður alltaf með myndlíkinguna með þetta litla glas sem er að fyllast hægt og rólega hægt og bítandi, og þú veist, líkaminn er að reyna að vinna á því, en þú verður að gera því erfiðar fyrir og þú serð ekki ávinningin að því að vera með þér í liði fyrir kannski eftir 20-30-40 ár. Já, og þú veist, það er rúkslega erfitt að segja við einhvern hvað meinaru? Ég er bara fullkomlega heilbrigð, flottur og stæltur bara ímynd heilbrigðisins sinna og úrst að segja mér að ég segi að gera eitthvað rátt. Það bara stemmir ekki. Það getur ekki staðist. Og þess vegna er svona mikið töf, það er svona mikið delay
á þessu og, hérna, og áminningurinn hann kemur svo oft bara einmitt mörgum árum síðar. Nákvæmlega. Þessi einstaklingur mögulega sem var alltaf í ljósabekkjunum verður á einhverju tímabili 70 og ætlar að eyða ævinni með fjölskyldumeðlum sínum en er þá komið með sortuæxli og munnvörp og deyr langt fyrir allt fram og það er bara mjög sorglegt að mínum mati. Geggjaðastu sko er náttúrulega bara Páll Óskar sem er bara 50 ára lítur út fyrir 28 ára og er bara ég reykt aldrei, dópað aldrei, drakk aldrei og bara hérna ég alveg geggjaður á því. Já, hann svo geggjaður og þú veist að séu það líka bara veist, hvað andli heilsa hefur mikið að segja, þú veist hann svo glaður og þú veist það bara einhvern veginn já, við þurfum bara að líta á þetta heildrænt frá öllum hliðum bara hvernig get ég verið með mér liði, hvernig get ég aðstoða líkamann minn sem er svona frábær, þetta frábær ónæmiskerfi sem við tölum um á, hvernig get ég hjálpa ónæmiskerfinu mín að verjast þessum krabbameinsfrumum mm-hmm. Þú veist, krabbamein, það eru ýmsar kenningar krabbamein og það er oft sem man veit ekki af hverju krabbamein myndast í ákveðnum líffærum og hérna og minna, þú veist, sumir sem að fá lungnakrabbamein hafa aldrei reykt og þú veist, og við erum alltaf að reyna að setja þetta í einhverja kassa, þú veist, hvað veldur og Jú, síðan alltaf einhver eitt sem veit um eitthvað er reykti pakk á dag, mm-hmm. dó 100 ára. Já, já, einmitt, það er alltaf eitthvað sem er eitthvað svona öfugsnúið og þú veist, þetta kannski stemmir ekki alltaf 100% og svona og þá erum við bara, þú veist, að hugsa bara út frá heildinni, þú veist, hver er í rauninni, þú veist, það tala að krabbamein myndist þegar að þú verður fyrir svo kallum negatíf stimulus í lengri tíma. Einhver neikvætt áreiti í lengri tíma. Mm-hmm. Og þetta getur verið margskonar. Þetta getur verið vírus, HPV vírus í leggöngum sem veldur negatíf stimulus í langan tíma í leggöngunum og veldur á endanum miklum frumubreytingum og svo getur krabbamein myndast þar. Og við erum að tala Helicobacter pylori líka veiruna í maganum. Hún getur valdið neikvæði áreiti þar til lengri tíma og þú getur verið líklegri til að fá magakrabbamein. Svo getur við verið með geislunina, UV geislanir sem að valda einhverju neikvæði áreiti á húðfrumina þegar þú ert í langan tíma og þú brennur. Þú veist, þú gerir það endurtekið. Þú getur safnað þér í bankan, í eiturefnaglasið þitt og þú getur verið fyrir þessu neikvæði áreiti of mikið. Og það flæðir upp á endanum og þú fær krabbamein. Þannig að svona neikvætt áreit í lengri tíma, meira segja sko að tala eitthvað tebelti, það sem að fólk drekkur rosa mikið að heitu te og, hérna, og það veldur svona áreiti á sko vélinda að það er alltaf svo brennandi heitt og það er líka negatíf stímulus og þar getur þú ymmert líka að fengi vélinda krabbamein. Og hérna, já, þannig að þú veist neikvætt áreiti af margs konar neikvætt áreiti það getur bara enda illa fyrir fólk þannig að við skulum reyna að takmarka það við höfum fullt af verkfærum og við höfum það er svo ofbúslega margir búin að finna lausnir við þessum vandamál, það er svo mikið góðum vörum við þurfum bara að gefa þeim okkar sko, atkvæði, við þurfum að gefa, við velja rétt í búðinni Algjörlega. Og þú veist, eins og með líka bara með sigurinn þú veist, af hverju erum við til dæmis, er það kannski einn pæling við erum alltaf endurtekið ár eftir ár að skiptast á að eitra fyrir börnunum okkar hvers annars einu gæslappa. Þú veist, finnst einhverjum gaman að vera kringum börn sem er búin að bóra mikið að sigri. Finnst einhverjum gaman að fá barnið sitt heim og það er svolítið trillt í skapinu af því að það ræður ekki við sig út af vanlíðan, út af sigurneyslu. Sko, sigurneysla er ekki bara neikvæð fyrir sko hegðun barna og bara þetta orku skot sem þið fá og ég veit ekki hvort þau verið mikið kringum börn en þau eru allavega ekkit rosalega sérstaklega skemmtilega eða þeir eru búin að fá sér mikið sigur og þeim bara líður ekkit rosalega vel og hérna og svo hefur sigur líka neikvæð áhrif á ónæmiskerfið þannig að sko þú ert bæði að gera þér óleik með því að það er augljós vanlíðan hjá barninu og þú veist, af hverju erum við ekki bara með vassmelónur í bitum og poppoka og Akkur þurfum að vera með eitthvað svona sigur massa tertur sem bara tröllir í því öllu núna og hérna, ég veit að samfélagsmiðlar að spila þann inn í en við erum samt eitthvað sem bara missa tenginguna veist, ok, svo erum við að halda eitt barnaamæli og við blásum upp 30 blöður og það eru innota úr plasti og svo hendum við um ruslið að fara út í náttúruna og við erum bara pælum ekki neitt í eða þú veist, minnst þetta svo öfugsnúið með við alla þá þróun, við erum að tala um umhverfismál við erum að tala um, þú veist, ég heyrði stjörnusæði var einhvern veginn að tala um að helium var að skornum skammti að því að þú veist, það er bara í útrýmingahættu
og svo er bara fólk bara hikar ekki við að blása upp einhverja einnota heliumblöðru. Hvað er það? Veist, börn gátu sleppt í að halda afmælisveislu í COVID. Geta þau ekki allavega minnstakosti sleppt í að hafa fyllt af blöðrum og einnota skrauti? Og akkur þurfum að vera með alltaf einhver svona mynd sko, já, þetta náttúrulega mjög mikið ég ekki að segja að samfélsmiðlis ég bara verkvæði djöfulsins, ég ekki að segja það en ég samt að segja að það mjög margt sem að svona einhvern veginn hefur áhrif á fólk að hérna, til eins, að, það er neikvætt sem oft margt sem kemur út af því að finnast maður þurfa að skreita miklu meira maður hefði annars gert en maður væri ekki að fara að deila myndum að því á samfélagsmiðlum eða gera ekki sigur massa tertunar fjórar í staðin fyrir bara, þú veist, vassmelónur og veist, börnin, einhvern veginn þau eru bara komið bara ónæma bræðluga einhvern veginn, þau bara þú veist, þau getur bara miklu meiri sætindi heldur en ég myndi til þess nokkuð tíma að geta sett upp í mig, veist, ég bara, finn bara við dofa í tungunni, ég myndi borða svona mikið nammi en mér finnst einhvern veginn svona, það er svona margt sem að fólk svona, og svo að þú veist, þarf maður ekki annað en að nefni þeinu sem þá er fólk alveg svona, já veitur kannski bara já, þú segir nokkuð, bara getur kannski bara haft barnaamælina aðeins öðruvísi, þú veist, bara við okkar veist, við vinkonunnar, getur við ekki bara allavega veist, haft bara ávexti og eitthvað svona sem að byggir börnin okkur upp í staðan fyrir að valda þeim í rauninni bara einhverju skaða, sko Einmitt. Það hljómar allan eins og heilbreiðar en algur, sko Já, það er nefnilega það er margt að gera, sko, endur sko hlutin aðeins Og hvað ert þú að gera núna? Það varst að tala að vera að sinna áhugamálinu. Viltu svona undir lokin upplýsa okkur hver bara svona þín næstu skref verða? Þú ert að vinna til dæmis að einhverjum íslenskum rannsóknum og það er búin að nefna mikið að vitna í rannsóknum Það er ýmislegt í gangi núna, sko. Hérna, nú er ég búin að nýta tíman í orlofinu vel til að hérna, lesa mikið og fræðast meira og hérna, svo er lífið svo skemmtilegt að stundum sko, gerast svona óænti hlutir og ég var stelpa sem hafði sambandi um mig sem að hérna, ég var með í gagnfræðskóla og hún þekkir áhuga minn og þekkingu á þessum umhverfisefnum og meðlannar skordýrreitir og svona og hún er hérna og sérst hún og ég og Hjalti Málbráðalæknir á Landspítalanum og Þórhallur hérna, maður sem við þrjú sko, höfum svo samband við ætlar að vera með okkur í þessar rannsókn og við höfum HÍ hérna, við ætlum að kanna ef allt gengur upp það er ekki alveg allt sko, komið á hreint en við erum allavega með hérna, með plönum það að reyna að setja stað smá rannsókn á Íslendingum og kanna magn varnarinn að leifa í þvægi hjá Íslendingum og kanna hvort að við séum að verða fyrir þessum áhrifum sem að er að sjást í hérna nágrannlöndum okkar af því að við höldum ofta að matvælin okkar hérna á Íslandi við verðum fyrir minni áhrifum af því að allt er svo hreint og gott hérna Væri það ekki gott til að aðeins vekja fólk til umhugsunar eða náttúrulega fer eftir í hverju niðurstöðuna verða en já, þá getur það orðið svona aðeins algengara heldur en bara einhver ein podcast umræða eituröfni og þessi já, skali Já, og okkur langar að búa til svona íhlutunar rannsókn ef allt gengur upp og hérna og það er bara ótrúlega spennandi verkefni sem að hérna ég bara hlakka til að hérna einbytta mér að og hérna og svo var nú reynda sko ég var alveg komin á það að, hérna, að að fara út í sérnám í umhverfisverkfræði og ég var komin hérna, með annað fótinn út bara eiginlega og meðal annars talaði ég við minn mann Philip Grandjean, við tókum Skype-fund Geðvikt? Já, ó, það var svo gaman og ég talaði við hann alveg heilengi allt á milli heims og hérna og hann sagði mér bara að það væri gjössalega glórulaust að það væri enginn sem var að sinna umhverfisverkfræði á Íslandi og hérna Og hann einmitt hvatti mig bara til að hann setti mig í samband við fólk úti á spítalanum á Bispubjörg og ég var búin að tala við yfirlæknir þar og hún var bara afskaplega jákvæð og svona, ég var alveg komið með, þú veist, allt fullt bara og hérna búin að senda út hérna CV-ið mitt og hérna búin að taka nokkra Skype-fundi og þetta var bara ótrúlega spennandi allt saman og hérna svo var maðurinn minn headhuntaður í annað fyrirtæki eiginlega má orða það þannig, hann var fenginn til að fá þessast, hún var búið starf og hérna og á sama tíma kom í ljós að yfirlæknirinn úti, hún hafði svolítið svona verið að hvetja mig til að mæta og hérna og var svona já, voru svo vongóð stöðu sem átti að byrja í nóvember en ég sagði við hann að kannski skólast eitthvað til hérna ég er í orlofi, sko fæðingur orlofi og ég bý á Íslandi, ég er ekki flutt út ennþá og þá kvatt hún mér til að sækja aftur hálf ári síðar
og hérna og þá var ég stóði í raunni þannig í þeirri stöðu að, að honum var boðið þetta starf og ég var ekki með þetta í hendi af því að það eru auðvitað aðrir sko að sækjum náttúrulega eftir hálftár, kannski með doktorsgráðu og annað sem maður myndi þá og það var ekkert gefið. Nei. Þannig að hérna, við ákvæmum bara að vera aðeins lengur á Íslandi og hérna En draumurinn er þá að fara út í umhverfislæknisfræði? Já, þú veist, ég veit það bara núna að, þú veist, með þegar að minn sjóndeildarhingur stækkaði svona og ég opnaði augun fyrir þessu og ég veit það bara, ég mun aldrei geta hætt að vara fólk við þessu, þú veist, ég mun aldrei geta sleppt þessu, ég mun aldrei geta einbytt mér bara að því að hérna, slökka elda, mér langar fyrirbyggja veikindi, það er minn svona, minn draumur að geta fyrirbyggt veikindi og hvernig sem það verður, mér langar, ég hefur þetta búin að vera að halda þessi fyrirlestra á svona, en ég væri alveg til í að vera sérfræðingur í þessu og þá myndi ég reyna að tvinna þetta einhvern veginn saman, sko, kannski að vera heimilslæknir eða, já, ég var náttúrulega í almennum líflækningum á Landspítalanum og hérna, og núna er bara staðan svo að ég með þessar tvær litlu stúlkur sem eru undir 2 ára báðar og hérna, og það eru svona nætuvaktir og 4 nátta nætuvaktrúlur sem að, hérna, og helgavaktir sem að svona er ekkit rosalega fjölskylduvænt, þannig að núna er ég fara að vera á heilsugæslu. Og heilsugæslan á Akranesi, ég sóttum hérna, eða talaði við þá þar því ég hef tekið svona aukavaktir þar þegar ég var hérna á sín tíma að vinna á Landspítalanum og líka rosalega vel æðislega heilsugæsla þar. Þannig að það er núna staðan að ég er þar og svo er ég aðeins við loðin hérna aðra heilsu miðstöð sem að er núna nýbúin að opna, heitir Endurheimt og það er ótrúlega spennandi, sko, það er svolítið óljóst hvert hlutverk mitt verður nákvæmlega, en hérna, en þetta er sko alveg frábært, af því að, sko, þetta er í rauninni laust svolítið fyrir fólk sem er að glíma við kannski flókinveikindi sem er erfitt að hérna, díla við á heilsugæslunum og þá myndi heilsugæslulæknar einmitt geta sko vísa fólki þangað vonandi verður það svona verður skapast einhver svona góð samvinna þar á milli. Einmitt, þetta sé að vinna frekar saman heldur en eitthvað keppast sjúklingana. Já, algjörlega, vegna þess að sko, þú veist, heilsugæslulæknar eru bara, þú veist, það fara allir út í læknisfræði þegar þeir hafa einhverja, þú veist, þess að þörf fyrir að hjálpa fólki og, hérna, og langar að gera hérna, sjúklingu sinni vel, en svo er bara systemi svolítið þannig að þú hefur takmarkaðan tíma með sjúklingum. Já. Og þú hefur sumir koma inn með mjög flókin veikindi til dæmis eins og miklu veikindi eða einhver umhverfis veikindi að völdum neikværa umhverfis áhrifa og sumir halda kannski þessi með alvarlega kulnun en svo kemur í ljós að það er bara mikla heima hjá þeim og það, svona, það er ýmislegt sem að sko, getur verið að hrjá fólk sem er kannski erfitt að nálgast á heilsugæslu af því að það er bara rosalega tímafrekt. Mm-hmm. Og hérna og á þessari stöð Endurheim þá er hérna einmitt sko svona heildræn nálgun á fólk sem er með flókin veikindi og hérna rauninni svona kemur úr öllum áttum bæði sko sjúkraþjálvarar, kíropraktorar, markþjálvar og vonandi hérna sálfræðingar og læknar sem að munu kannski vinna saman að því að finna hvað er undirliggjandi hjá fólki vegna þess að það er stundum svolítið tilneying til að vera ekki að kafa nóg djúpt í rót vandans, skilur mig, af því að hérna ekki það að læknar vilja ekki, þá veist læknar bara þeir þolaðu ekki heldur sjálfur að þeir fá ekki tíma með fólkinu sínu til að þú veist grafa ert að verða fyrir einhverjum skaðlegum áhrifum í umhverfinu, hvað ert að borða, veist, hvernig meltingin þín, allt þetta krefst bara miklu meiri tíma og sérstaklega ef fólk er að glíma við einhverjar sko, eins og til dæmis bara miklu veikindi sem eru oft mjög flókin, fólk þarf að vera í alveg hreinu umhverfi, það þarf að afvitra sig og það þarf að huga virkilega vel að heilsunni til að ná bata og þarna er bara já, þetta er bara ný heilsumistöð sem að hérna bara, er bara frábær lust fyrir þannig fólk og hún er í rauninni fyrsta svona heilsumistöðin sem er umhverfisvottuð með hérna rosalega góðu andrúslofti inn í það er sem sagt góðu andrúslofti bókstaflega sem sagt efnafræðilega innan stokksmunirnir eru ekki að gefa frá sér mikið af efnum og þú veist, málingin er rétt og lýsingin er góð og hérna hljóðburðurinn og svona Matthew Walker, hérna, svefnlæknirinn hann var að tala með mér þegar fólk er lagt inn á spítala hérna bara lýsingin er mögulega að trufla heilastarfsemina og bara alla líkamsstarfsemina og þannig þú veist, er að koma veikur inn og þú ert að fara inn í slæmt
umhverfi. Ég er ætla ekki að tala um landspítalan eða borgarspítalan eða hvað sem er, bara að tala um einhverja spítala út í heimi, sko. Já, og það er líka eitt sem við getum skoða, þú veist, kannski skora á, kannski svona aðrar áherslur innan, þú veist, heilbrigðiskerfisins líka hvað þetta varðar, því að svo erum við fullt af innilegjandi sjúklingum sem að fá kannski alltaf kanilsnúða og hvítbrauð, þú veist, í matinn og svo er það bara hægðalyfjum. Af því að það skilur enginn hvers vegna allir eru bara með hægðatregðu. Og úst, af hverju kannski svo skoða það, þú veist, ættu við kannski að bæta tíagraut inn í mataræðið, eigum að gefa fólki, þú veist, meiri trefjar, eitthvað, þú veist, þetta er svona, þú veist, maður labbar hann á landspítalann og þar er hérna, svona sjálfsali, þar er fullt að gósi, fullt að sælgæti, og svona ekkert sem bendir til þess kannski að þessi heilbrigðisstofnun, þú veist, ekkert án þess að, þú veist, ég ætla ekki að fara að gagna þetta system, en þú veist, það er margt svona sem að kannski var svona, velti fyrir sig, gætu við ekki að gert örlítið betur, gætu við ekki kannski passað upp á að fólk fái þá allavega frábæra næringu inn á spítalann. Ég viss um að til lengri tíma myndi það spara okkur töluverðar upphæðir, bæði sko hæðalif, verkjalif, kvíðalif, alls konar lif sem við erum að nota til að hjálpa líkamanum að díla við einhverja aðstæður sem að það er kannski búið að koma sér í að því að það er lífstíl sem að koma okkur á þann stað, skilur mig. Algjörlega. Þannig að hérna, já, það er bara útrúlega margt og svo ætla ég að halda fram að halda fyrirlestra og námskeið og ég fyrir stundum í fyrirtæki og hérna, oft verið fengin til að halda erindi þar og fyrir starfsfólk og Hvernig hefur maður samband? Hvernig er, finnum maður hennan fróðleik frá þér einhvers staðar? Eða? Já, svo það eitt, sko. Hérna, ég er meira sem sko búin að segja áður í viðtali að ég sé að fara að setja upp miðil, það sem að fólk getur nálgast upplýsingar og bara mig. Mm-hmm. Og, hérna, og það var meira sem sko kona sem ég þekki ekki neitt út í bæ, sem að hérna, hafði samband mig, alveg yndisleg kona og sagði svona, ég skilst að þú sért að fara að setja eitthvað í gang, heima síðu gerðið eitthvað og ég ætla bara að bjóðast að hjálpa þér, þekkingu í þessu og hérna og ég hef góðan tíma og svona alveg yndisleg kona sem að hérna ég þarf nú að taka upp þráðan við hana aftur en hérna en þannig að fólk er svona, þú veist, að bíða og það er alveg frábært líka, þú veist, að fólk hefur svo mikinn áhuga því að þú veist, að vilja allir halda heilsu til síðasta dags, þetta er áhuga mál fólks að líða vel í ein skinni og hérna, og forðast sjúkdóma og svona, þannig að svo frábært ég get talað um þetta eins og þú hefur eflaust tekið eftir í dag, hérna, ég get talað endalaust um þetta en hérna þegar ég búin að vera kannski 2.5 tíma og ég spyr fólk, veist, er allir ennþá með einbyttingu og fólk er bara þyrstir í meira, sko, bara, já, haldi áfram, engin pása, haldi bara, þú veist, og það er svo yndislegt hvað, hérna, að fólk tekur vel í þetta. Einmitt. Ég gerði reyndar, hérna, hætti mér einu svona út í umræðina um aspartam og sætu efni einu svona á vinnustan og, hérna, og þá, það var alveg, það, hérna, það er svo, hérna, já, bara mér finnst alveg ofta til þess að svona endurhugsa svolítið hvað við erum að innbyrða mikið aspartam og því að hérna, og bara sætu efni almennt og ég var einn svona vinnustað að tala við kollega mína á heilsugæslu um aspartam og hérna og ég var búin að stytta glæru sjóa mitt ég var að halda erindi fyrir þau og hérna og ég hætti mér út í þessu umræði og hérna og það er svo að aspartam er svolítið umdeilt efni að því að hérna, það eru og svo af hverju er það umdeilt af því að það hafa rannsóknir komið í ljós sem að eru sko, sína fram á skali áhrif og svo aðra sem að sína fram á engin skali áhrif. Einmitt. Og FSAT hérna, tók saman árið 2013 bara og lísti því yfir að það væri bara örugt til notkunar og fólk er náttúrulega rosalega ánægt að heyra það því að það er sætuefni í skyri og sætuefni í gosdrykkjum og orkudrykkjum og bara öllum mögulegu. Mér sá sko, þú veist, það er yfir 6.000 vörum og yfir 500 lyfjum, mér sá. Þannig að hérna, fólk var mjög ánægt að heyra það, aspartam í lagi. Og, hérna, og svo eru aðrir sem að gaggrína þetta harlega og sérstaklega þeir sem að hafa áhrif á taugakerfinu og nei, áhuga á taugakerfinu og hvernig það starfar og áhyggjur af því. Og, hérna, og ég glemd að skrifa þú veist, þetta krúsjál spurningamerki, þú veist, er aspartam skaðlegt taugakerfinu og ég skrifaði þú veist, hérna, mögulegt neurotoxin eða þess að það er stundum kalla það, þess að, hérna, að það eyðileggi taugafrumur. Og þau hún aldrei ekki ána með það sko að ég spurja mig sko og voru að passa sko að fyllir ekki eitthvað svona sem að er ekki 100% sko bakkað upp af því sem við þekkjum í dag sem eru þetta, þau halda alveg fast í það EFSA, lísti því yfir að það væri lagi og hérna
og sko, ef maður bara hugsa aðeins það, þá inniheldur þetta hérna, efni sem brotna niður líkamanum á ákveðin hátt, ákveðin aminosýrur sem að, hérna, brotna niður og svo líka hérna, tréspýra og svo enn frekar niður í formaldehyði líkamanum og, hérna, og það eru svona, þú veist, það er sumt sem að bendi til þess að það sé skaðalegt taugakerfinu og að það hleypi sérst of miklu kalsíum inn í taugaendina og þar að leiðandi of örvast er og bara skemmast og sumir tengja þetta sterkt við og sumar rannsóknir hafa sínt fram á að það er neikvæð áhrif á einbindingu og skapsveiflur og mögulega raskar þetta hérna framleiðslu hamingjuhormónsins serotonins í þörmónum af því að það er framleitt þar þannig að það er aftur þessi gut brain tenging sko og hérna og já, það hefur svona bara valdið á það eru áhyggjur hérna þarna úti og vísindamenn hafa svolítið svo hrópa hátt og sagt veist, að, hérna, þetta er gerð alveg í lagi og serotonin náttúrulega, veist, ef það er skerðing á því, þá erum við að tala um sko, eitthvað sem getur valdið þunglindi og kvíða og neikvæm árum og andlega heilsu og svo eru sumir sem hafa verið með kenningum það að þetta getur lækkað flogþröskuld en það er ekkit svona sem getur sannað það samt en hérna en þú veist, höfum bakveira að þú veist, það hefur ýmislegt gest hér áður fyrir sem hefur talið vera skaðlust og reynist svo vera skaðlegt. Meira segja eitthvað sem hefur farið í endumat, meðal annars BPA. BPA hana, var veist, bannað og sett á lista yfir hormóntriplandi efni og bannað í pelum og það var sett á annan lista það sem að þessast, European Chemical Agency viðkendi að það væri hormóntriplandi en tveimur árum áður hafði EFSA listi yfir að það væri örugt. Þannig að maður þarf oft stundum að vera svona já, bara eins og ég segi bara svolítið svona, við skulum kannski ekki vera kannski að dælu sig í okkur, þú veist við skulum ekki, að fólk er ofta innbyrða alveg svakalega magna af þessu að því að það er að fá þetta í orkustykkjunum sínum og í góstrykkjunum og í fá einn orkudrykk og svo er það í skýrinu og þetta er bara ekki neginn rosa útbreytt og það eru áhyggjur hann úti af þessu efni en hérna, en ég áttaði mig á því að ég þyrfti algjörlega að gera disclaimerin, sko, þetta er ekkit sanna og það er ekkit endilega að þetta hafi slæm áhrif á taugakerfi, en okkur ber samt að vera smá, sko, já, bara, við varkar. Þurfum að passa okkur og við þurfum að vera varkar, vegna þess að þegar maður fyrir að grafa svolítið dýbra í sögu aspartams, þá fer maður að hafa svona ýmsar efasemdir það að það sé alveg 100% í lagi og það er ýmis svona ítök hagsmuna aðila á þennan iðnað og hérna og ég fór ekkert í það en ég fór alveg heim og hugsaði bara maður þarf að hérna, bara einmitt að segja fólki svona, ég ætla svolítið að láta ábyrðin í þínar hendi, ég ætla bara að segja þér að það er sumt sem er með, sumt er á móti og hérna og ákveð þú svo bara fyrir þig en það er ýmislegt þarna sem að maður svona ég segi á því fólk þó svo EFSA hafi lísti yfir að það sé algjörlega örugt að þá skaltu kannski bara kanna þetta aðeins betur sjálfur og þá kannski skiptir þú skoðun en það er ekki bara rauðið þráður í nýju það er algjörlega rauðið þráður í nýju og það sem úst reyna að gera, fræða fólk svo getur þú tekið ákveðuna sjálf algjörlega Gúgla hlutina, nota appið, velja lífrænt, velja svansvottað, hafa gaman aðeins. Þú ertu fljótur að læra. Fljótur að læra, já, ok. En þetta eru svona grunnpunktarnir í þessu. Já, þetta eru svona grunnpunktarnir í þessu og, hérna, og svo bara, þú veist, já, þegar vonandi verður einhver miðill, einhver tíma, hann vil að reyna að gera námskeið, netnámskeið og svona, það er ýmislegt svona í, já, það er að svona. Það er ýmislegt í pípunum. Það er ýmislegt í þúsund takkir fyrir að koma og vinna þetta starf og ég bara hlakka til að deila þessum miðli eða þessum fræðum þegar þið birtast einhverstaðar á þínum miðlum í framtíðin. Takk fyrir það.